you mm -hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia, Profesor Madya Dr. Muhammad Murshid bin Arshad, Pengetua Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah. Yang berbahagia, Profesor Dr. Cherry, Rektor Presiden Universiti Indonesia. Yang berbahagia, Profesor Madya Dr. Arba'i Sujud, Pengarah Pusat Perhubungan Alumni Universiti Putra Malaysia. Yang Berusaha Puan Fazrina binti Ismail, Pegawai Tadbir Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah. Yang Dihormati Dr. Wan Munira binti Wan Jaafar, Ketua Fellow Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah serta Barisan Fellow. Yang Berusaha Kadet Sarjan Muhammad Mustaqim bin Alias Presiden Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah sesi 2021-2022 dan sah pimpinannya yang berusaha Saudari Siti Hafiza Nur Farahana binti Ajli, pengarah program International Webinar on Student Development Ways to Success. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sebelum kita memulakan program kita pada hari ini, ayo sama-sama kita tekan butang like, follow dan subscribe semua media sosial rasmi Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah Selain itu, jangan lupa untuk menekan butang like dan share siaran langsung ini bagi memeriahkan lagi program kita pada hari ini. Mudah-mudahan lebih ramai mendapat faedah melalui perkongsian pada hari ini. Bersyukur kita kehadir Allah Subhanahu Wa Taala kerana bersama-sama menghadiri program International Webinar on Student Development Ways to Success secara dalam talian yang dianjurkan oleh Sekretariat Alumni dan Kerjaya Majlis Perwakilan College Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah sesi 2021-2022 dengan kerjasama Pengurusan Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah, Presiden Universiti Indonesia, Pusat Perhubungan Alumni dan Bahagian Hal Ehwal Pelajar Universiti Putra Malaysia. Selamat datang ke program International Webinar on Student Development Ways to Success kepada semua para penonton yang menyaksikan live streaming pada pagi ini. sebelum kita memulakan program kita pada hari ini, eloklah sekiranya dimulakan dengan bacaan doa yang akan dipimpin oleh Saudara Muhammad Fahmirul Afiq bin Abdul Rahim. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami merafakkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kepadamu ya Allah kerana telah mengizinkan kami untuk berkumpul pada pagi ini dalam program International Webinar on Student Development Ways to Success. Kami memohon kepadamu ya Allah semoga program ini dapat berjalan dengan lancar dan seterusnya mencapai objektif yang telah dikariskan. Ya Allah ya Hayyu, ya Qayyum, perbaiki dan peliharakanlah hubungan di antara kami, mesrakan di antara hati-hati kami dan rapatkanlah hubungan silaturahim di antara kami. Sematkanlah di jiwa-jiwa kami, Ya Allah, akan semangat untuk menuntut ilmu, istiqamah dalam mengejar kejayaan dan tetapkanlah dalam diri kami juga akan azam yang tinggi dalam kehidupan ke arah menjadikan kami pelajar yang cemerlang dan berdisiplin. Ya Allah, Ya Hayu, Ya Qayyum, kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat yang terpuji. Muliakanlah kami dengan ilmu dan amal serta sempurnakanlah keindahan diri kami dengan keimanan dan ketakwaan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada saudara Muhammad Fahmirul Afiq bin Abdul Rahim di atas bacaan doa sebentar tadi. Hadirin yang dihormati, sebagai pembuka persada ucapan, majlis menjemput Profesor Madya Dr. Muhammad Murshid bin Arshad, Pengetua Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah untuk menyampaikan ucapan. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi ajmain ya arhamar rahimin. Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada pengerusi atas jemputan kepada program hari ini yang berbahagia Profesor Dr. Kerry, iaitu rektor Presiden Universiti Indonesia. Yang berbahagia Profesor Madia Dr. Arba'i Sujud Pengarah Pusat Perhubungan Alumni Universiti Putra Malaysia Yang berusaha Puan Fazlina binti Ismail Pegawai Takbir Kolej Sultan Alain Sulaiman Shah Universiti Putra Malaysia Yang dihormati Dr. Wan Munira binti Wan Jaafar Ketua Fellow Kolej Sultan Alain Sulaiman Shah Serta Barisan Fellow Yang berusaha Kadet Sajen Muhammad Mustaqim bin Alias Presiden Majlis Perwakilan Kolej Sultan Aireen Sulaiman Shah Sesi 2021-2022 serta Saf Barisan Pimpinan Majlis Perwakilan Pelajar Kolej uh, Yang berusaha, Saudari Siti Hafizah Nurfahana binti Ajni, Pengarah Program International Webinar on Student Development Ways to Success 2022 Seterusnya, Tuan-tuan dan Puan-puan sedang hadirin yang mengikuti kita secara dalam talian pada hari ini Syukur kita pada Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya kita dapat bersama-sama di dalam program ini walaupun secara dalam talian iaitu program International Webinar on Student Development Way to Success ini kerana ini merupakan satu program yang sangat menarik yang memberi pendedahan kepada para pelajar tentang erti bagaimana untuk terus berjaya dalam kehidupan. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Majlis Perwakilan Kolej kerana sudi menyebut saya untuk memberi kata-kata aluan di dalam program ini. Saya ingin merakamkan dengan rasa sukacitanya, terima kasih ya tidak terhingga kepada Presiden Universiti Indonesia, Pusat Perhubungan Alumni UPM serta pihak pengurusan Kolej Sultan Ismail Mansyah serta bahagian hal ehwal pelajar UPM kerana secara eksklusifnya bersama-sama kita menjayakan program pada hari ini. Uh, saya ingin sengaja uh, ucapan ribuan terima kasih uh, kepada Profesor Dr. Khairi ya selaku rektor Universiti Indonesia. Terima kasih Pak. Uh, dan juga panel kita ya. Uh, tidak asing lagi iaitu Dr. Chandra ya. Dr. Chandra Setiawan. Uh, terima kasih juga Bapak ya kerana sudi bersama-sama kita pada petang ini. Uh, dan juga uh, mahasiswa dari Presiden University Indonesia kerana sudi uh, meluangkan masa bersama-sama dalam program kita pada hari ini. Uh, program ini pada pagi, pagi ini adalah tidak lain, tidak bukan adalah untuk merealisasikan sebenarnya tanda sokongan kita uh, kepada usaha kita untuk membangunkan atutu pelajar kita insyaAllah. Hadirin sekalian, uh, program International on Webinar Student Development Ways to Success pada pagi ini sebenarnya adalah satu program bicara ilmu yang uh, diadakan untuk memberi penderahan lah, kepada pelajar-pelajar kita, mahasiswa Universiti Malaysia serta uh, semua yang mengikuti sejarah talian ini mengenai pengalaman alumni yang mana sepanjang mereka menuntut ilmu di UPM akhirnya mereka berjaya dan membawa nama UPM ke persada antarabangsa. Yang program ini sebenarnya merupakan program uh, inisiatif yang dikelolakan oleh sekretariat alumni dan kejaya Majlis Perwakilan Kolej uh, Sultan Ali Sulaiman Shah sesi 2122 yang sebenarnya merupakan inisiatif untuk mengeratkan semula alumni kembali semula ke UPM dan pada masa sama juga menyumbang ilmu pengalaman kepada warga UPM. Jadi dengan adanya progres begini, jaringan antara UPM dan juga alumni akan sentiasa terus erat dan sekaligus akan memberikan peluang dan nilai tambah kepada pelajar kita untuk terus maju ke hadapan. Khususnya kerjasama dan persahabatan secara langsung antara mahasiswa UPM khususnya pelajar Kolej Utara Negeri Sultan Shah akan lebih erat. ya dengan dengan universiti Indonesia yang insyaallah Mungkin lepas ni Bapak ya, mungkin kita boleh laksanakan kerjasama seterusnya untuk kita laksanakan program mobility di sana insyaAllah. Jadi para alumni UPM aa, yang terlibat akan memberi perkongsian pengalaman, pandangan, serta perjalanan, serta cabaran, serta liku-liku kehidupan mereka. Aa, terutamanya bagaimana mereka membangun aa, daripada zero menjadi hero dan ini merupakan satu inspirasi yang perlu digarap oleh pelajar untuk terus berjaya seperti mereka. Hadirin hadirat sekalian, saya ingin mengakhiri ucapan saya dengan mengucapkan syabas dan tahniah kepada ahli jawatankuasa yang bertukus lumus eh, di sebalik kesibukan anda semua untuk menjayakan program International Webinar on Student Development Ways to Success ini. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan program ini dan diharapkan supaya kerjasama kita untuk menjayakan program ini akan dapat diteruskan pada masa akan datang. Sekian, wabillah taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Profesor Madia Dr. Muhammad Murshid bin Arshad, Pengetua Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah atas ucapan sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, Tajuk forum kita pada hari ini ialah program International Webinar on Student Development Ways to Success yang berkonsepkan terjaya di mana di sini kami memberi pendedahan kepada para mahasiswa Universiti Putra Malaysia dan Presiden Universiti Indonesia dalam perkongsian para alumni mengenai pengalaman mereka sepanjang menuntut ilmu di UPM sehingga mampu memperoleh kerjaya di Malaysia dan juga luar negara. Program WATS ini merupakan inisiatif Sekretariat Alumni dan Kerjaya Majlis Perwakilan Kolej Kolej Sultan Aladin Sulaiman Shah sesi 2021-2022 bagi memajukan dan memperkasakan pengetahuan mahasiswa yang ingin memperoleh kerjaya di luar negara dan pelajar antarabangsa yang berkeinginan untuk bekerja di Malaysia. Seterusnya, kerjasama dan persahabatan secara langsung di antara mahasiswa University Putra Malaysia dan presiden University Indonesia mampu menjadi pemangkin hubungan yang lebih erat antara Malaysia dengan negara jiran melalui kolaborasi pendidikan ini di samping menyuntik semangat pelajar untuk terus berusaha dalam menuntut ilmu sebelum kita pergi lebih jauh izinkan saya perkenalkan diri saya terlebih dahulu saya Zulaika Zarina binti Zahrin pelajar tahun pertama jurusan Bachelor Pendidikan Bahasa Melayu dengan kepujian merupakan moderator anda pada hari ini. Baiklah, tanpa membuang masa, eloklah kita berkenalan dengan barisan panel jemputan kita pada hari ini. Ahli panel kita pada hari ini ialah Profesor Dr. Chandra Setiawan. Beliau merupakan pensyarah kanan di Presiden University Indonesia. Dr. Chandra mempunyai pengalaman sebagai seorang pensyarah selama 30 tahun dan memegang dua ijazah PhD dalam dua bidang yang berbeza. Beliau juga merupakan jaya-suruhan Suruhanjaya Persaingan Indonesia atau ICC KPPU, sebuah institusi bebas untuk menyelia perniagaan bagi memastikan persaingan perdagangan yang adil. Baiklah, ayuhlah kita bertanya khabar dengan panel kita pada pagi ini. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan panel kita iaitu Profesor Dr. Chandra Setiawan. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Terima kasih. Apa khabar, Doktor? Sihat? Sehat baik ya. Yeah. Alhamdulillah, saya doakan semua kita semua panel kita hari ini hadirin hadirat jawatan kuasa program mahupun sesiapa sahaja di luar sana sentiasa dikurniakan kesihatan yang berpanjangan dan dalam keadaan yang baik-baik sahaja insyaAllah Alhamdulillah, kita sudah pun berkenalan dengan panel jemputan kita pada hari ini tanpa membuang masa lagi, saya yakin dan percaya semua penonton sudah tidak sabar lagi untuk mendengar pengisian daripada panel-panel panel jemputan kita. Saya rasa eloklah untuk kita memulakan forum kita pada hari ini. Baiklah, bagi soalan pertama, saya tujukan kepada Dr. Chandra yang berbunyi, Uh, seperti yang kita tahu, Dr. Chandra merupakan alumni dari Universiti Putra Malaysia. Oleh itu, saya dan pastinya para penonton juga ingin tahu, apakah faktor yang mendorong Dr. Uh, untuk belajar di luar negara dan kenapa memilih Malaysia ataupun uh, UPM? Silakan Dr. Terima kasih. Sebelum menjawab pertanyaan Juliaika, saya ingin mengucapkan yang terhormat uh, yang berbahagia Profesor Madya Dr. Muhammad Rashid bin Arshad. Pengotua College Sultan Aluddin Sulaiman Shah UPM dan Rektor Presensi uh, Profesor Khairi uh, tentu uh, yang lain-lainnya yang saya hormati amat saya hormati yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu uh, menjawab pertanyaan uh, Juleika mengapa saya pergi ke Malaysia dan pilih UPM ya pada waktu itu saya uh, menimbang-nimbang. Uh, untuk mengambil um, finance uh, kekhususan uh, Islamic Finance and Banking uh, pada waktu itu di Indonesia belum belum banyak ya atau belum ada yang uh, PhD in finance spesialisasi, spesialisasi, spesialisasi uh, di Islamic Finance and Banking dan um, harus diakui Perkembangan Islamic Banking di Malaysia lebih baik daripada di Indonesia. Oleh karena itu saya memutuskan untuk untuk melanjutkan di Malaysia. Pada waktu itu saya apply di dua universitas, UPM and UKM, ya di UPM itu ada program um, Doctor Business administration, ya DBA program dan di uh, UPM ya, Graduate School of Management pada waktu itu yang sekarang Putra Business School hmm, it, ada program uh, finance ya saya beruntung sebelum saya berangkat ke um, Malaysia ya, saya sudah berkenalan uh, dengan Profesor Arfa Saleh ya. Pada waktu itu beliau din graduate school of management. Nah, saya uh, dijelaskan lah dan saya punya kesempatan uh, pada waktu saya uh, mengunjungi UPM, um, saya diperkenalkan ke uh, Profesor Samsir Muhammad. Ya. Um, dia bilang Prof Arfa pada waktu itu cerita um, mesti tanya beliau uh, Prof Samsir lah apabila Prof Samsir bersedia. Menjadi advisor uh, atau promoter, maka uh, saya uh, akan diterima. gitu Nah, dua-duanya saya diterima: UPM dan UPM. Uh, Dr. Alfa juga bilang, karena saya nilai background lecturer, mesti uh, PhD, uh, kalau DBA for business practices lah ya. Akhirnya, saya jumpa. Prof. Samsir Muhammad uh, discussions topik yang saya mau ambil kalau saya jadi uh, ambil PhD in Finance di UPM dan beliau akhirnya menulis waktu itu tidak langsung menjawab ya uh, terus by email beliau bersedia menjadi uh, advisor atau promotor saya lah akhirnya saya diset uh, oke okay, saya apply registered um, di UPM. gitu uh, je lah Hmm, Jadi uh, para hadirin semua, terima kasih doktor di atas jawapan tersebut. Dari sini, para hadirin semua kita dapat tahu bahawa Dr. Chandra uh, memilih UPM uh, kerana beliau mahu uh, uh, menyambung PhD dalam bidang uh, Islamic Finance dan Banking uh, dan telah membuat pertimbangan juga uh, antara UPM atau UKM dan telah diterima bagi kedua-dua university. Uh, tapi uh, doktor memilih UPM kerana telah uh, berkenalan uh, memang sudah memang sudah kenal dengan Dr Arfa Saleh di mana ketika itu menjadi dekan untuk Putra Business School. Hmm. Jadi itulah sedikit a uh, kenapa doktor memilih uh, Malaysia ataupun UPM untuk menyambung PhD dalam uh, finance Islamic finance dan banking. Okey uh, kita teruskan dengan soalan kedua doktor. Uh, pada pendapat doktor Apakah kelebihan uh, belajar di luar negara? Mungkin doktor boleh kongsikan sedikit Pengalaman manis dan pahit doktor Serta cabaran ketika doktor belajar di luar negara Silakan ya. doktor Terima kasih um, Ya, penting sekali kalau kita punya kesempatan ya, Kesempatan um, student itu Bisa uh, sekolah uh, atau kuliah di luar negara Itu penting sekali Untuk menambah wawasan kita ya Sekaligus membangun networking, ya, networking karena uh, seperti di UPM, uh, sebagai International University, tidak saja dari Indonesia, banyak pelajar-pelajar um, atau students dari berbagai negara, sehingga kita punya kesempatan untuk uh, berkenalan, uh, uh, membangun networking, sekaligus membuka wawasan kita, uh, dan uh, bisa melakukan perbandingan, ya apa-apa yang baik lebih baik dari negara kita sendiri untuk kita tarik pelajaran pengalaman ya. Kemudian tentu saja saya merasa seperti di UPM mendapat facility yang baik sekali lah ya. Perpustakaan library saya juga punya dikasih room sendiri ya untuk untuk belajar itu saya punya ruangan Uh, kerja lah, orang kerja uh, sendiri, terus kemudian uh, any uh, suggestions untuk uh, ber, sub, berlangganan subscribe data, uh, apalagi pada waktu itu uh, untuk Islamic Banking ya uh, all over the world uh, OIC countries, mem OIC member countries itu ada 56 negara, 56-57 negara. Nah itu saya butuh semua data konvensional bank and islamic bank semua di di subscribe oleh uh, UPM Library UPM. Jadi uh, sangat menyenangkan sehingga saya tidak terlalu sulit untuk mendapatkan uh, data kalau saya harus berlangganan sendiri uh, tak mampulah ya apalagi kalau harus mengunjungi negara-negara 56 negara untuk mendapatkan data uh, banking ya. um, uh, full report jadi itu pengalaman yang uh, sangat menyenangkan dan memang suasana lah suasana di kampus ya yang uh, memungkinkan kita untuk belajar berinteraksi uh, dan juga dengan uh, lecturers uh, walaupun senior dia bisa kita jumpa dan dialog eh. uh, ada percakapan uh, kalau kita tidak mengerti ada um, discussions uh, itu sehingga um, memenuhi uh, keinginan tahu kita itu uh, bisa terjawab lah. Di samping itu juga ada guest lecturers dari uh, overseas dan uh, uh, ke UPM ya. Sehingga secara berkala kita juga um, bisa ikut uh, lecture dari uh, guest speakers, guest lecturers dari US, dari termasuk dari Indonesia juga, uh, dari Australia uh, sehingga kita bisa betul-betul menambah wawasan kita, memperkaya pengetahuan kita, memberi kesempatan kita untuk banyak sekali belajar, baik belajar secara formal maupun informal ya, um, itu oke, okay, baiklah, itu yeah. penerangan daripada dokter, yeah. jadi ada tak pengalaman pahit nah, atau ya. manis yang dokter tak boleh lupakan sampai sekarang dokter hmm. ya, yeah. kalau pengalaman uh, Pahit ya, pengalaman pahit saya juga pernah mengalami ketika saya dari KL, eh, KLIA, ya, eh, airport saya naik kereta eh, ke eh, KL Kels, Central eh, eh, ya, stasiun eh, trans stasiun di KL Central itu pada waktu itu, itu saya eh, Smartphone saya itu saya kasih di uh, saku di depan lah. Ya. Nah, waktu turun banyak orang turun itu. Sebentar saya tahu dari mana, tahu-tahu uh, saya punya smartphone sudah hilang, gitu, ya. dicuri ya. Uh, saya smartphone dan banyak data di situ uh, yang yang di smartphone itu hilang. Um, tentu itu uh, sangat menyedihkan ya. Um, itu saya alami di sana. Dan uh, tapi saya bersyukur banyak hal-hal yang baik. Uh, saya juga pernah ke airport sekali ya. Uh, kita keluarga mau balik ke Jakarta uh, comeback to Jakarta, uh, dari dari Malaysia ke Jakarta. Itu kita naik uh, taksi itu taksi uh, terus uh, di tol road ya, tol road di uh, dari uh, um, Sodang Artinya kita mau ke airport. Itu uh, on the way to the airport itu uh, taksinya mogok, berhenti. Gitu. Tak bisa jalan. Nah, saya sudah sangat risau ya, uh, karena waktu juga. Tapi apa yang terjadi? Kalau di Malaysia kan, atau roadnya, uh, motorcycle bisa lewat ya. Bisa uh, motorcycle lewat di sana. Ada satu orang uh, itu, pengendara motorcycle itu, dia berhenti berhenti dan menanyakan apa yang terjadi ya apa yang terjadi dia lihat waktu uh, uh, cap uh, mobil taksi itu dibuka dan kemudian diperiksa oh dia bisa memperbaiki terus jalan terus dia tidak mau uh, dia bantu ya secara sukarela ya sukarela terus dia saya ucapkan uh, terima kasih terus dia pergi kita bisa uh, jalan lagi sampai ke airport itu saya tidak bisa lupa itu ada orang yang uh, tidak kenal ya kita tidak tahu sama sekali tapi dia dengan tulus ikhlas uh, membantu membantu sehingga kami bisa uh, tidak telat uh, bisa on time sampai di airport ya uh, artinya masih ada orang yang betul-betul uh, tulus membantu saling membantu tentu mungkin uh, itu akibat perbuatan baik kita ya Um, yang sudah kita tebarkan uh, perbuatan baik selama ini akhirnya ada orang yang membantu di saat-saat yang kritis itu kritis di tol ya hmm, akhirnya bisa sampai ke airport ya di samping itu saja uh, sebagai uh, graduate dari uh, UPM ya um, ketika uh, saya dah saya hadir graduations hadir di sana ya bersama uh, saya punya orang tua parents uh, keluarga sehingga uh, mereka senang saya juga senang tentu saja itu peristiwa yang membahagiakan menangkan ya di samping itu saya suka karena di Malaysia itu uh, makanan itu relatif uh, murah ya dan bervariasi uh, yeah. nah itu dan anak-anak saya bisa bersekolah di sana waktu itu Uh, dua uh, saya, uh, anak saya uh, sekolah di Cempaka International School uh, dan mereka mendapat pendidikan yang baik sekali. Yang uh, owner dari Cempaka, Dr Rizal juga baik sekali, ramah sekali uh, dan uh, bisa membantu juga memberikan uh, tuition fee yang memadai tidak mahal ya, sehingga anak-anak uh, saya bisa. Uh, graduate dari Cempaka bersamaan dengan saya graduate di UTM baik para penonton, uh, dapat kita lihat di sini tadi, apakah kelebihan belajar di luar negara, doktor telah pun uh, terangkan, uh, mungkin uh, kita uh, di luar negara mempunyai fasiliti-fasiliti yang uh, negara lain tiada, contohnya macam tadi uh, doktor uh, mudah untuk mendapatkan banyak data daripada perpustakaan UPM uh, tentang uh, jurusan yang doktor ambil sendiri tentang pengalaman manis dan pahit doktor juga bukan bukan biasa-biasa pengalaman tu. Uh, kita, kalau kita tengok tadi pengalaman pahit doktor sendiri uh, Smartphone doktor hilang Nak balik, nak, nak pulang ke Jakarta Tapi teksi rosak Tapi akhirnya apabila teksi terosak Ada uh, penunggang motosikal Betul doktor? Penunggang yeah, motosikal yang baik hati hmm. Datang membantu hmm. dengan sukarela Betul kan? Uh, kerosakan pada teksi Dan kemudian doktor dapat sampai ke lapangan hmm. uh, terbang uh, secara, uh, On time jadi uh, doktor pun tidaklah terlepas uh, jadual penerbangan. Jadi di sini juga kita dapat uh, kupas sedikit apa yang doktor Chandra beritahu tadi uh, a kita ni kalau ada kesempatan untuk berbuat baik teruskanlah berbuat baik. Uh, kita tidak tahu akan datang apa uh, masalah yang kita akan hadap dan hmm. mungkin uh, sebab kita banyak berbuat uh, banyak melakukan kebaikan. Uh, jadi masa kita merasakan kesusahan insya-Allah bantuan Allah itu akan sampai hmm. tepat pada masanya. Betul. Itulah pengajaran Betul. daripada apa pengalaman yang Doktor kongsikan sebentar tadi. Hmm. Baik Doktor, kita teruskan Doktor ke soalan yang seterusnya. Baik, soalan seterusnya berbunyi. Mungkin soalan ini agak mendalam pada Doktor. Hmm. Namun, pada pendapat Doktor sendiri, dalam norma baharu ini, apakah skill atau kemahiran yang perlu dikuasai oleh para graduan untuk menembusi kerjaya di pasaran antarabangsa? Silakan Doktor. Ya. Saya... Uh Pertanyaan yang sangat baik, ya. Uh, saya akan memberikan tips <laughs> cukup dengan uh, tiga kata. Ya, um, tiga kata itu uh, communications, collaborations, um, networking. So, uh, itu, kita mesti punya skills, ya. Communication skills uh, itu sangat penting sekali, ya. Kemudian, um, akhirnya bisa membangun collaborations. Because relationship itu nomor satu, ya, sangat penting sekali. Tanpa relationship, kita tidak bisa sukses, ya, karena kita ini kan sangat tergantung pada orang lain, ya, jadi tidak bisa hidup sendiri. Nah, membangun networking itu sangat penting sekali, sehingga kita bisa survive, ya, karena apalagi sekarang dengan adanya pandemi covid-19 ini kan kita sangat memerlukan komunikasi. Komunikasi artinya tidak hanya verbal tapi juga menggunakan social media, internet everything ya. Kita menggunakan platform Zoom seperti sekarang atau platform yang lain itu adalah communication skill yang kita harus bangun dengan Uh, membangun relationship yang baik, maka uh, pasti ada jalan keluar uh, setiap masalah yang kita hadapi. Okay, baik, itu yeah. uh, penjelasan daripada doktor di mana Uh, dalam norma baru ni, skill yang kita perlu kuasai adalah Networking ataupun uh, relationship uh, yang baik dengan uh, orang lain Oleh itu dapat membantu kita untuk men uh, dengan mudah untuk menembusi Kerjaya di pasar antarabangsa Sebenarnya uh, apa yang kita perlukan adalah keyakinan untuk berkomunikasi dengan orang lain supaya uh, relationship uh, yang dibina tu uh, dapat bertahan lama dan dapat digunakan pada masa-masa akan datang ataupun so, uh, pada masa hadapan mungkin uh, ingin juga merasakan uh, bekerja uh, di luar negara selain daripada bekerja di dalam negara kita sendiri. Teruskan kepada soalan seterusnya uh, adakah pembelajaran yang Dr Chandra pelajari di Malaysia membawa impak yang positif di atas uh, kerja dokter yang sekarang. Silakan dokter. Ya, terima kasih. Uh, tentu saja ya, karena uh, kalau kita sudah uh, belajar di luar negeri dan uh, apalagi uh, sebagai PhD holder, itu kan menambah confidence ya, confidence um, dan uh, real kita punya skills pengetahuan uh, yang memang uh, tidak sembarang. Artinya betul-betul well qualified ya uh, seperti saya dulu itu saya external examiner saya itu dari Australia Michael Scully is, uh, from Monash University ya. dia terkenal eh? profesor finance um, Michael Scully dari Monash University itu sehingga menambah um, confidence ya itu penting sekali confidence uh, sehingga uh, orang juga um, percaya orang, orang uh, tentu saja kita punya trust integrity itu sangat penting sekali ya uh, atas dasar itu akhirnya seperti saya sebelum saya lulus di UPM itu saya sudah di di uh, offer uh, jabatan vice chancellor di presidency presiden ya itu sebelum saya lulus tapi saya bilang tunggulah saya uh, lulus dulu nah itu saya starting uh, waktu itu Sebetulnya Desember saya sudah selesai semua beres Desember tahun uh, 2011 ya. Uh, kemudian uh, tahun 2012 saya uh, disuruh ma uh, diminta masuk uh, uh, bulan 1 Mei uh, saya sudah masuk di uh, presidency dan um, sekitar menunggu Mei Juni Juli Ogos saya uh, menjadi Vice Chancellor atau rektor. Presiden universiti. Jadi um, mereka uh, Foundation Presiden universiti juga yakin ya karena saya sudah first uh, PhD saya itu di Education Management, uh, kemudian dengan uh, ditambah uh, lulusan Finance ya uh, UPM ada keyakinan seperti itu sehingga saya langsung diterima sebagai uh, rektor West Chancellor di Mesti. jadi eh, tentu itu impact yang positif ya yang memang orang percaya orang percaya bahwa UPM itu eh, berkuali, berkualitas ya kualitinya baik apalagi eh, untuk eh, fakulti eh, ekonomi dan bisnis UPM ini kan salah satu yang terbaik dapat ACCSB ya nah, accreditations ya eh, waktu itu di Indonesia eh, belum ada ya bahkan di di Faculty of Economy and Business UPM duluan yang dapat ACCSB yang kemudian baru di Gajah Mada ya Gajah Mada juga Fakulti Ekonomi and Business di mana saya juga graduate master degree saya dari sana jadi saya bersyukurlah ya lulus dari fakulti yang among the best ya di di dunia ya baik terima kasih doktor. Uh, itulah jawapan doktor. Uh, daripada pada jawapan doktor tadi dapat uh, kita simpulkan bahawa uh, terdapat beberapa impak positif yang doktor dapat dalam uh, kerjaya doktor yang kini di mana uh, dapat membina uh, keyakinan atau confidence dalam diri doktor sendiri. Dan sebelum lulus pun doktor telah di offer untuk menjadi vice vice president ke doktor betul tak? Ya, ya sebutlah yeah, rektor rektor the same kalau uh, di Malaysia vice chancellor awakstensle ah, ya yeah, rektor dia, rektor um, jadi rektor sebelum hmm. doktor lulus lagi tapi doktor hmm. minta untuk tunggu doktor lulus dulu uh, baru dia boleh teruskan dengan uh, offer school jadi dekat sini uh, uh, pembelajaran yang Dr Chandra pelajar di Malaysia ni sebenarnya memang membawa impak positif kata sendiri doktor saya so, tengok komen tadi pun memang mengatakan uh, UPM terbaik UPM UPM the best uh, seperti yang Dr Chandra katakan juga tadi UPM memang um, pendidikan yang diberikan oleh UPM ini uh, antara pendidikan yang terbaik uh, bagi doktor sendiri. Bila, se sebelum kita ke soalan yang seterusnya, para penonton digalakkan untuk mengajukan sebarang persoalan di ruangan komen di bawah. Soalan-soalan bertuah akan dipilih pada sesi soal jawab di akhir webinar ini nanti. Bila, mari kita ke soalan yang seterusnya kepada panel kita hari ini. Baiklah, doktor, Soalan, soalan seterusnya. Pada pendapat doktor, Apakah persediaan atau nasihat yang doktor boleh berikan kepada para mahasiswa untuk merebut peluang belajar di luar negara bukannya semata-mata di dalam negara sahaja? Silakan doktor. Ya. Yeah. Uh, sebelum saya masuk ke uh, jawapan di sana, uh, yang harus dimiliki itu uh, kita harus um, punya um, values ya, yeah, values Uh, core values yang uh, ditanamkan dalam diri kita sehingga kita menjadi karakter kita ya uh, menjadi presiden uh, values itu ya saya akan cerita sedikit sebelum saya masuk ke uh, yang pertama itu orang mesti punya passion ya P yang pertama itu passion passion itu sangat penting uh, vision uh, purpose uh, itu harus dengan uh, passion tanpa passion our vision, our purpose itu tidak bisa tercapai ya. Kedua, orang itu harus punya responsibility. Ya, ini penting sekali dia punya responsibility uh, kemudian dia juga punya semangat uh, entrepreneurial spirit ya, punya punya inisiatif, um, inovatif, kreatif dan harus sincere, sincerity ya, itu integrity uh, penting sekali sincerity. Nah, inclusiveness dia bisa bergaul sama siapa saja, ya um, tidak ada discrimination in any forms, uh, dedication kemudian dedication uh, orang yang berdedikasi selalu berusaha yang terbaik excellence, ya punya rasa cinta tanah air nasionalisme dan trendsetter Nah karakter karakter ini kalau dia miliki um, itu memudahkan dia. Untuk menjadi orang yang di mana saja untuk sukses. Jadi kalau dia mau ke luar negeri, tentu saja dia harus punya tadi membangun relationship. Apakah dengan teman-teman pelajar di sana, apa dengan lecturer yang perguruan tinggi dia di mana dia uh, tuju, ya uh, itu akan memudahkan dia untuk uh, bisa diterima di uh, perguruan tinggi uh, di luar negeri itu. seperti uh, saya punya anak-anak childrens ya itu saya uh, dua itu dia istri di luar negeri semua by scholarship satu dia dapat Max Planck uh, Max Planck um, Institut Max Planck di Jerman Germany itu scholarship yang second uh, daughter juga dapat dari uh, scholarship dari pemerintah uh, China Uh, untuk ambil PhD di Wuhan University of Technology, uh, yang ketut uh, dia veterinerian dan mau segera uh, sudah diterima di salah satu perguruan tinggi di Korea Selatan, tunggu uh, scholarship dari pemerintah Korea Selatan. Artinya kalau kita punya komunikasi uh, relationship dengan orang-orang di perguruan tinggi uh, di mana kita tuju atau pelajar-pelajar uh, yang ada makanya penting ya seperti hari ini ada pelajar-pelajar um, dari Presidensi, um, misalnya kalau dari UPM sudah kenal dan pelajar biologi, sehingga dia tahu betul-betul uh, program studi mana dia mau um, melanjutkan ya continue di uh, program studi yang mana sehingga dia sudah dapat teman uh, badi dengan cara demikian akhirnya dia bisa apply ada scholarship banyak jalan ya banyak jalan menuju sukses itu banyak jalan untuk mendapatkan scholarship tidak harus dengan biaya sendiri ya saya juga pada waktu kuliah di UPM dapat scholarship dari foundations di mana saya dulu menjadi lecturer dan saya bersyukur ya anak-anak saya semua juga ambil PhD, uh, semua dengan scholarship, tidak dengan biaya sendiri. Jadi banyak opportunity ya kalau kita uh, senantiasa membangun komunikasi tadi, komunikasi, relationship, dan uh, networking uh, di negara-negara yang kita tuju. Baik, dari jawapan doktor dapat kita simpulkan sangat penting untuk kita membangun Perhubungan antara tak kiralah rakan-rakan di luar negara ataupun Pensyarah-pensyarah di luar negara ataupun sesiapa sahaja Di luar negara supaya kita ni berpeluang untuk merebut Peluang belajar di luar negara kerana banyak sangat jalan-jalan yang dibuka Contohnya seperti ada beasiswa ada banyak bantuan-bantuan tuangan yang mampu uh, membantu kita untuk belajar di luar negara dan banyak juga faedah-faedah atau manfaat yang kita boleh dapat jika kita belajar di luar negara uh, di samping untuk menambahkan pengalaman dan pengetahuan uh, jadi uh, seperti yang dalam Patah Melayu juga mengatakan uh, jauh perjalanan luas pemandangan lagi jauh kita berjalan lagi banyak ilmu uh, ataupun manfaat yang kita dapat bukan sahaja uh, pendidikan mungkin kita keluar juga dapat uh, mengurangkan uh, stres tekanan di mana kita keluaran kita dapat melihat keindahan-keindahan negara lain yang tiada di negara kita sendiri jadi uh, inilah uh, kalau kita dapat uh, dengar apa yang doktor katakan tadi uh, kalau boleh doktor pun menggalakkan untuk kita belajar di luar negara sebab hmm. banyak sangat uh, bantuan yang sangat pada saya mudah memudahkan kita hmm. untuk uh, meneruskan pelajaran uh, dan juga mungkin dapat bekerja di luar negara. Okey, baik kita teruskan kepada soalan seterusnya. Okey, bagaimana doktor buat persediaan kewangan untuk menyambung pelajaran dan kehidupan belajar di luar negara sekiranya tidak mendapat ap, uh, sebarang penajaan? Silakan doktor. Hmm. Ya, hmm. maka itu sebelum kita ke luar negara Uh, mana saja kita harus mempunyai skill ya skill uh, yang memang uh, dibutuhkan uh, kalau skill yang kita uh, dibutuhkan artinya nah uh, kita sepert, uh, bisa uh, belajar sampai bekerja ya misalnya saya waktu di UPM walaupun saya dapat scholarship saya merasa saya kebutuhan cukup banyak jadi saya juga uh, sempat menjadi part time lecturer di salah satu universiti di Kuala Lumpur ya sehingga bisa menambah penghasilan ya, menambah income ya. Jadi dengan skill itu kita bisa offer orang akhirnya kita bisa diterima lah pasti karena skill itu dibutuhkan. Jadi dan tidak malu ya untuk bekerja seperti saya anak saya ketika dia Uh, studi acting uh, dari Hong Kong University waktu dia bachelor degree dia ambil di uh, New Zealand ya. New Zealand pada waktu itu dia kerjalah, kerja di eh uh, sub, uh, subway subway uh, jualan roti ya bread itu. Uh, dia jualan di sana sehingga dia dapat uh, uang tambahan. Uh, dia bisa jalan-jalan uh, ke Australia, Australia ya. Australia uh, dari uang uh, dia kerja ya kerja di hmm, uh, subway atau uh, anak saya yang yang uh, paling kecil itu dia di IPB ya ada veterinarian tapi dia juga uh, karena kemampuan uh, bahasa Inggris sangat baik dia apply di library uh, dari University akhirnya dia uh, bisa bantu library dan juga translator ya banyak jadi uh, translator uh, proofread Tulisan-tulisan uh, uh, yang mau dalam bahasa Inggris mau publish dalam bahasa Inggris dia proofread. dia proofread, dengan cara seperti itu dia dapat ada income sehingga saya tidak perlu kirim uang ke dia ya, untuk uh, kebutuhan um, sehari-hari dia. Jadi banyak jalan uh, kita harus kreatif yang saya katakan harus punya inter entrepreneur spirit ya. Jadi ada saja yang kita bisa bawa, yang kita bisa tawarkan baik barang maupun jasa, misalnya ada asal itu legal ya. Yang penting legal ya, sehingga uh, kita bisa mendapatkan uh, income uh, tanpa harus uh, selalu tergantung pada uh, satu sumber penghasilan. Baik, uh, di sini doktor berkongsi tentang uh, satu daripada cara untuk kita Uh, membuat persediaan kewangan di mana kita boleh bekerja separa masa atau time untuk kita mendapatkan wang uh, tambahan jadi uh, tambahan soalan doktor saya nak tanya uh, bagaimana doktor, doktor adakah doktor merasakan um, uh, bagaimana doktor mengurus uh, masa doktor ketika itu mungkin sebab doktor uh, sambil belajar sambil bekerja bagaimana doktor um, hmm. mengurus masa itu dengan baik sebab saya yakin ramai penonton yang nak tahu yeah. uh, pengurusan masa yang hmm. sangat uh, sistematik supaya banyak kerja hmm. dapat disiapkan secara uh, on time. Hmm. Jadi uh, silakan dokter. Ya, yeah. yeah. memang uh, kata kuncinya time management ya, yeah. time management. Jadi saya juga di samping tadi saya lecture, saya juga uh, even jadi consulting, consulting uh, untuk perusahaan di Indonesia. Uh, karena saya punya relationship dengan uh, consulting firm di Indonesia. Nah, waktu itu kan semua data by email, uh, telepon, dan sebagainya. Nah, bagi saya itu orang yang sibuk itu orang yang uh, bisa membagi waktu. Jadi, kita harus melakukan time management dan uh, secara persisten. Ya. Persisten uh, untuk uh, menjalankan apa yang sudah kita canangkan. Route roadmap nya mesti jelas. Roadmap to success itu mesti jelas artinya untuk uh, mencapai apa yang menjadi cita-cita kita, apa yang menjadi vision kita, tapi dengan pembagian waktu yang ketat ya dan menjaga kesehatan. Itu sangat penting sekali. Kalau kita uh, sudah bikin plan tapi kita tidak bisa menjaga kesehatan kita itu tidak bisa berjalan dengan baik. Jadi uh, menjaga kesehatan sangat uh, sangat penting kemudian um, kita um, disiplin um, persistent untuk menjalankan planning kita sehingga kita uh, dengan time management yang kita buat itu kita betul-betul strict ya um, disiplin pada diri sendiri karena kita yang mengatur kapan kita harus berhenti belajar kapan kita harus uh, membaca pekerjaan-pekerjaan uh, ya, yang harus kita selesaikan kapan kita harus elektro itu saya bisa lakukan semua uh, tiga fungsi itu dan juga sebagai orang tua ya masih uh, mendidik anak juga dan menemani mereka dan macam-macam jadi time management uh, adalah kunci kemudian uh, kita harus persisten disiplin uh, di dalam uh, menjalankan schedule yang kita buat sendiri sehingga uh, kita bisa enjoy karena itu janji hidup itu sebetulnya life is a promise uh, janji ya hidup itu adalah janji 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 itu ya harus kita um, penuhi kan ya kita sendiri buat janji ya, maka itu penting sekali kalau kita buat janji, kadang-kadang perlu juga dideklar, ya, declare kepada uh, uh, saudara, kepada istri, atau uh, suami, kepada pacar, agar kita lebih kuat uh, motivasi untuk mencapai apa yang kita sudah declare, ya, bahwa kita harus uh, memenuhi janji-janji itu. Terima kasih, Ibu Eka. Itu uh, antara jawaban yang berikan. Walaupun kita uh, ada banyak komitmen yang kita perlukan seperti Dr. Chandra sendiri Komitmen ketika itu dia, beliau perlu belajar Beliau bekerja separuh masa Beliau juga merupakan uh, ibu bapa, uh, ada komitmen sebagai bapa Banyak komitmen beliau tetapi disebabkan uh, beliau menggunakan uh, konsep time management Dan sangat uh, tegas, strict, uh, berdisiplin terhadap diri sendiri, maka uh, segala komitmen tersebut dapat dilakukan dengan baik uh, dan uh, tidak mengganggu uh, jadual seharian doktor dan juga yang paling penting sekali perlu menjaga kesihatan uh, para penonton pun boleh uh, take note untuk walaupun kita ni belajar sepenuh masa kita siapkan uh, berbagai-bagai assignment tapi jangan lupa waktu rehat kita, waktu uh, waktu untuk kita dengan diri sendiri Uh, waktu kesihatan untuk kesihatan kita sangat penting sebab kalau kita tak sihat tapi kita susah susah untuk kita teruskan pelajaran sebab um, kesihatan itu dapat memberikan impak kepada uh, pelajaran kita sendiri. Baiklah, kita uh, teruskan dengan sesi seterusnya. Uh, di mana sesi soal -ses jawab daripada penonton YouTube live kita. Oleh itu, uh, saya membuka peluang kepada mana-mana penonton untuk mengajukan soalan di ruangan komen. Baiklah, uh, daripada penonton YouTube, uh, soalan pertama daripada saudari Izzah Izrin. Uh, saudari bertanya, doktor adakah sijil mengambil PhD di luar negara lebih tinggi nilainya berbanding belajar di negara sendiri? siapa soalan ini doktor, silakan doktor. Ya, yeah. it depends. <laughs> Tergantung. Tergantung artinya uh, setiap negara akan punya uh, sistem akreditasi uh, proses. Uh, seperti misalnya saya lulus UPM kan PhD uh, ijazah Sijil PhD itu di uh, apa namanya di uh, harus uh, diadapt atau uh, Indonesian uh, regulations kemudian disetarakan ya ini sedang disetarakan dengan uh, doktor uh, di Indonesia dan kualitinya uh, ya kualitinya kan uh, kalau tidak ter-registered uh, luar negeri uh, uh, punya sijil juga tidak tidak punya impact ya. Tetapi yang terpenting lagi adalah real kita belajar betul bu, artinya bukan demi untuk uh, mendapatkan sijil, tapi sijil itu kan hasil akhir proses yang telah kita lewati. Betul-betul uh, kita enjoy uh, belajar itu, kita merasakan uh, dengan sepenuh hati tadi itu sincerity kita belajar untuk menambah pengetahuan kita sehingga kita menjadi orang yang punya kompetensi. Jadi Um, memang awalnya orang melihat kan oh jasa yuk punya PhD you, uh, sebagai uh, pemulaan informasi yang uh, penting ya uh, ada ada impactnya tapi setelah itu uh, yang dilihat kan uh, apakah orang itu punya kemampuan atau tidak uh, you punya knowledge uh, level of knowledge penguasaan uh, kompetensinya itu betul-betul sesuai tidak dengan uh, seorang yang um, PhD holder ya. Kalau, kalau dia dan tidak punya karakter, integriti dan sebagainya, tentu itu tidak punya nilai tambah apapun ya. Jadi kombinasi, kombinasi banyak faktor, tapi itu at least kalau kita mengambil perguruan tinggi yang punya nama ya, artinya di negara itu, di mana kita kembali. Lulusan dari perguruan tinggi itu di diakui ya, recognized by the government kita punya negara, maka dia akan punya fungsi functions yang membantu ya, membantu untuk kita meraih apa yang kita cita-citakan. Tapi terakhirnya ujungnya adalah bagaimana orang itu sendiri. Makanya. Uh, berkarakter uh, baik ya, uh, itu sangat penting sekali. Jadi, kita juga hidup itu apa sih? Hidup itu kan living for the sake of others, ya. Living for the sake of others, terus kemudian kita uh, harus ingat the power of giving, ya. Kita harus memberi. Kalau kita banyak memberi uh, melalui uh, orang-orang lain, semua orang tahu bahwa kita sudah banyak berbuat. Akhirnya, orang tahu, oh, orang ini betul-betul orang yang uh, bisa memberikan kontribusi, ya, karena dia sudah menunjukkan bukti. Ya, uh, bu jadi itu penting sekali. Makasih, oke, baik, terima kasih, okay, uh, kasih dokter. Itu ya, jawaban dokter. Sebenarnya, uh, sijil PhD itu uh, adalah sijil bermakna, ya, ataupun... Uh, Uh, apa nilai akhir yang kita dapat selepas kita uh, belajar tetapi nilai yang sebenar adalah nilai dalam diri kita sendiri di mana uh, adakah penguasaan pengetahuan dalam diri kita tu uh, lebih uh, sesuai dengan uh, diri kita sebagai PhD holder seperti yang Dr Chandra terangkan sebelum tadi. Baiklah ada soalan seterusnya kan, daripada saudari Fasiatul Akma. Okey baik Saudari, so, dia bertanya melalui pengalaman dokter, bolehkah dokter share apakah perbezaan cara pembelajaran di institusi Indonesia dan juga Malaysia? Sila dokter. Terima kasih. Itu pertanyaan yang general ya, yang tidak bisa saya jawab secara pasti karena kan saya pengalaman belajar di UPM ya, kemudian saya belajar di di Indonesia di di beberapa universiti ya. Saya itu uh, untuk uh, saya punya degree, bachelor degree, doctoral degree di university Islamic University uh, Indonesia untuk Jakarta, my master degree di uh, Gajah Mada ya, University Gajah Mada, uh, third degree to University uh, Pendidikan ya, artinya um, Jakarta UNJ, Universitas Negeri Jakarta dan UPM. Nah, saya tidak bisa uh, menyatakan, tapi pengalaman saya di UPM dan di Indonesia nah, itu itu mungkin uh, saya bisa sampaikan more or less itu sebetulnya sama ya sebetulnya uh, sama uh, uh, kita sebagai pajak sebetulnya apalagi untuk psd ya itu uh, kita ini uh, sudah punya sebagai orang dewasa dianggap yang bisa belajar sendiri mandiri ya mandiri jadi self uh, study nah, kita mesti uh, bisa belajar sendiri mandiri dosen itu lecturer itu lebih kepada sebagai fasilitator fasilitator teman kita belajar atau naras narasumber kalau kita tidak jelas ya dari buku-buku yang kita pelajari jadi banyak tergantung dari student itu sendiri ya style dari setiap lecturer juga macam-macam artinya tidak bisa digeneralisir Uh, generalize, because uh, any lecturer, setiap lecturer itu dia punya style sendiri-sendiri, ya. Yang bisa sama, bisa tidak, ya. Uh, tapi more or less tuh uh, uh, kalau lecturer kan dengan degree yang um, uh, PhD dan punya background um, mengetahui um, bagaimana menjadi lecturer yang baik, ya. Jadi more or less dia sama bagaimana lecture itu motivasi yang terpenting lagi adalah facility ya. Facility uh, laboratorium, uh, lab artinya library, uh, suasana kampus itu juga menentukan terus teman-teman belajar. Nah, uh, keuntungan kita belajar di luar negeri, luar negara itu karena kita bisa berinteraksi dengan banyak orang yang berbeda ya atau seperti di Presiden University kita memang internasional student banyak ya sehingga kita tidak hanya belajar formal di kelas tapi kita belajar lebih cepat dari teman-teman ya dari classmate dari fellows fellow, itu itu lebih banyak menambah pengetahuan kita jadi jangan terpengaruh dan tergantung pada lecturer Nah, itu yang saya bisa jawab ya. Jadi tidak bisa secara spesifik untuk membandingkan itu karena uh, saya tidak melakukan riset dan uh, tadi itu uh, setiap lecturer seperti saya mungkin juga punya style sendiri ya kan sebagai lecturer lebih dari 30 tahun ya uh, yang bisa menilai apakah saya uh, sebagai lecturer yang baik atau tidak ya students <laughs> perception uh, students ya dala ya, doktor dah uh, menerangkan ataupun menjawab soalan daripada saudari Fasiat Akma di mana pembelajaran sebenarnya bergantung kepada uh, student itu sendiri ataupun pensyarah itu sendiri kerana uh, kedua-duanya mempunyai cara pembelajaran dan pengajaran yang sangat uh, tersendiri. Jadi uh, doktor tidak dapat uh, membezakan uh, cara pembelajaran uh, di Indonesia dan Malaysia secara detail tapi ada seri, ada sedikit perbezaan di mana uh, uh, pembelajaran di Indonesia dan juga pembelajaran di Malaysia. Belas seterusnya daripada saudara Mukriz Muzani. Doktor, adakah benar menamatkan pelajaran di luar negara lebih berpotensi dalam merebut peluang pekerjaan? Okey, silakan doktor menjawab soalan saudara Mukriz. Hmm. Uh, ya itu tidak mudah untuk dijawab uh, tapi setidak-tidaknya dengan uh, belajar di luar negara itu kita punya uh, advantage ya advantage artinya terhadap diri kita tadi saya sudah ceritakan uh, kita uh, lebih confidence ya confidence itu dalam, bukan arogan ya yang penting uh, punya confidence bahwa kita setidak-tidaknya kan kita menguasai bahasa lebih dari satu ya lebih satu kalau kita bisanya belajar di Korea mungkin kita belajar bahasa Korea sehingga peluang kita menjadi lebih banyak tadi networking kita ya lebih banyak kan karena kalau selama belajar makanya perlu membangun relationship sebanyak mungkin sebanyak mungkin artinya tidak hanya belajar demi belajar saja tapi ikut juga Organisasi ya ikut uh, kegiatan uh, community jangan hanya dibatasi uh, community sendiri. Misalnya kalau dari orang Indonesia uh, kuliah di Malaysia tapi bergaulnya hanya dengan orang Indonesia saja ya tidak ada banyak uh, nilai tambah. Tapi kalau dia bergaul dengan banyak orang dari berbagai negara dibangun terus ya uh, relationship dibangun juga, uh, terus hubungan yang baik itu hubungan yang mempunyai nilai tambah. Nah, ketika kita uh, lulus, kita uh, mudah uh, untuk mendapatkan informasi uh, yang uh, teman kita juga uh, dengan senang hati akan merekomendasikan karena dia tahu kita orang yang dapat dipercaya. Ya, kita punya trust, kita punya integrity. Nah, ketika orang paham kita punya trust, integrity, punya skills dan knowledge yang memadai, maka kita akan dengan mudah artinya itu mencari peluang-peluang untuk bekerja sama. Nah, peluang-peluang untuk bekerja sama itu akan membuka jalan kepada kita untuk meraih apa yang kita ingin inginkan di dalam pekerjaan atau berusaha, ya pekerjaan dan berusaha. Jadi tidak harus mutlak menjadi bekerja, ya, tapi juga bisa membangun usaha nah nah itu perlu eh, tadi itu eh, membangun eh, tim tim building yang baik kan tim building yang baik itu kalau kita punya eh, leadership skill yang memang eh, orang merasa kalau eh, bersama kita itu selalu eh, ada hal-hal yang positif dan yang baik yang hal-hal eh, yang baru yang disampaikan sehingga eh, kita menjadi atraktif jadi kita membangun brand equity ya brand equity untuk diri kita melalui apa yang kita lakukan action kan um, kalau tidak ada action um, hanya hanya berhenti di kata-kata ya tentu itu tidak terbangun jadi action oriented juga penting ya di samping tentu um, berdoa ya Baik, uh, itu eh. saya harap uh, jawapan doktor tadi menjawab soalan daripada saudara Bifiz. Sebenarnya saya juga bersetuju dengan jawapan doktor sebentar tadi di mana sebenarnya uh, dia bukan uh, kisah tentang menamatkan pelajaran di luar negara itu lebih berpotensi tapi apakah nilai tambah yang kita dapat apabila kita belajar di luar negara contoh dapat meningkatkan keyakinan, uh, dapat menambahkan pengetahuan contoh kita dapat Uh, tahu budaya uh, negara lain ataupun kita dapat belajar untuk berbahas bercakap uh, bahasa negara lain. Jadi di situ sebenarnya yang pentingnya adalah nilai tambah dalam diri kita sendiri. Dan itu yang dapat membantu kita uh, lebih berpotensi untuk merebut peluang pekerjaan. Uh, tidak semestinya uh, kita belajar di luar negara ataupun di luar negara, semua orang ada potensi itu cumanya apakah nilai tambah yang membezakan diri mereka sendiri dengan orang lain. Jadi, kita ada soalan lagi, Doktor. Ini soalan keempat daripada penonton dari saudari Siti Hajar. Doktor, mengapakah doktor memilih untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang finance? Silakan, Doktor. Ya. Yeah. Um finance itu uh, bidang yang tidak banyak orang sukai. Karena complicated ya, yeah. complicated uh, jadi be different. Kenapa saya itu misalnya tidak mengambil uh, General finance, finance di Indonesia misalnya. Jadi katakan saya mau ke Malaysia karena saya ingin uh, be different ya different artinya menjadi orang yang uh, berbeda, uh, spesifik menguasai uh, bidang yang sulit dipelajari. Karena kalau kita mempelajari finance dalam arti yang kompleks, kita harus paham ekonometrik ya. Ekonometrik itu uh, mata kuliah. Uh, yang sulit ya, sulit bagi orang tertentu. Dan orang kalau nggak suka calculations dia nggak suka di-finance kan. Karena kita menghitung banyak sekali angka-angka uang orang lain ya, walaupun uang orang lain, tapi kita kan harus hati-hati, cermat gitu ya, agak perfeksionis. Saya orangnya itu agak perfeksionis ya, teliti, cermat sekali karena biasa berhubungan dengan uang, saya punya background finance manager, Ya, accounting, finance manager, controller. Jadi sesuai dengan background saya yang memang nah, begitu saya tamat um, dokter Andes itu saya langsung bekerja di accounting and finance. Nah, dan saya enjoy. Jadi yang terpenting sekali adalah kita harus enjoy um, uh, untuk uh, program studi atau jurusan yang kita ambil. Kalau kita uh, ambil suatu jurusan terpaksa karena cita-cita orang tua, bukan cita-cita kita sendiri, bukan passion kita sendiri maka itu akan akan sulit nah, jadi walaupun tadi itu uh, finance uh, itu mata kuliah ataupun uh, bidang studi yang uh, complicated rumit tapi saya merasa itu uh, sangat memotivasi karena at the end semuanya marketing semua itu akhirnya ke finance performance kita akhirnya diukur dengan Uh, keuangan ya, untuk uh, perusahaan ya. Kalau bisnis ya, bisnis itu kan, uh, apapun uh, ujungnya, uh, finance ya. Kita harus visible, uh, harus uh, cost and benefit, uh, tapi juga uh, memperhatikan uh, non-keuangan. Tapi uh, keuangan itu menjadi uh, utama kalau misalnya kita tidak sustainable, baik secara pribadi, keluarga, maupun perusahaan. Maka kita nggak bisa survive kan. Dia the tools ya. Ah, tapi jangan bercita-cita e mencari uang atau mencari kekaya kekayaan. Tidak. Tapi itu akan datang dengan sendirinya sebagai akibat dari profesi yang kita pilih ya. Ah, profesi yang kita cintai, yang kita betul-betul e merasa itu adalah passion saya. Sehingga saya belajarnya tidak terpaksa. Belajarnya itu ingin terus mencari, e memotivasi, ingin tahu, ingin tahu, rasa ingin tahunya. Uh, uh, terus sehingga kita uh, menjadi gemar membaca ya, membaca terus. Mungkin saya itu uh, dulu uh, kolek uh, jurnal itu tidak kurang sampai seribu jurnal mungkin yang yang mesti dibaca terus. Uh, ada bagian-bagian yang saya merasa saya belum tahu. Jadi baca terus uh, itu pencarian jurnal itu sendiri sudah merupakan keasikan sendiri, kesenangan sendiri uh, bagi saya. Jadi apalagi mendapatkan hasil-hasil penelitian yang yang baik ya artinya yang kita belum tahu nah itu sekali lagi apapun yang kita ambil kita harus betul-betul menyukainya ya kita harus menyenanginya kalau tidak kita akan merasa terpaksa kita akan stres <laughs> nah itu Okay, baik. Terima kasih, Doktor. Saya harap uh, jawapan Doktor tadi menjawab bagi uh, soalan saudari Siti Hajar di mana Doktor sendiri sebenarnya minat dengan uh, finance dan beliau menyambung uh, pelajarannya dalam bidang finance dan cumanya pada ketika itu uh, bidang Islamic finance uh, tidak banyak uh, digemari dan tidak banyak diambil oleh uh, student jadi Doktor inginkan kelainan dan menjadi Uh, salah satu pelajar dalam bidang finance tersebut. Jadi uh, tapi uh, apa pun uh, jurusan yang kita pilih mestilah diiringkan dengan minat sekali sebab kalau kita belajar tapi tiada minat pun agak susah untuk kita uh, meneruskan pelajaran tersebut uh, kerana kita akan rasa terpaksa. Baiklah soalan seterusnya dari saudari Ashrani Aisyah. Boleh dokter kongsikan kepada kami, apakah kualiti yang perlu ada dalam diri setiap pelajar untuk kekal konsisten dalam mempelajari sesuatu? Ya. Silakan dokter. Uh, memang penting sekali ya kita punya uh, kualitas diri uh, untuk uh, menjadi karakter. Oleh karena itu kita harus punya kebiasaan. Jadi kebiasaan yang, yang baik itu apa? Uh, mungkin sudah pernah baca Stephen Covey ya. Stephen Covey itu mengatakan manusia yang sukses efektif itu dia quality diri dia harus memiliki uh, tujuh kebiasaan seven habits apa seven habits itu orang itu harus uh, proaktif be proaktif jadilah proaktif nah, yang kedua itu dia um, begin uh, with the end in mind jadi mulai dengan akhir dalam pikiran. Nah, Kemudian tiga dia itu bisa mendahulukan yang utama, jadi put first thing first, ya put uh, first thing first. Ini sangat penting sekali. Jadi kita bisa uh, tahu priority ya, mana yang di priority. Uh, yang keempat ini juga penting, berpikir menang-menang, think win-win. Nah, kemudian uh, yang kelima itu first. Um, understand uh, and then be understood. Ya kita harus mengerti uh, terlebih dahulu uh, baru di uh, baru dimengerti. Artinya kita harus mengerti orang lain dulu punya uh, si, uh, sikap empati ya, empati feeling uh, kepada orang lain. Jangan kita uh, menuntut orang lain untuk mengerti diri kita. Jadi maka itu perlunya uh, giving ya, A power of giving. Yang keenam Synergize jadi selalu ingin um, mewujudkan sinergi. Kalau kita bekerja sama dengan orang lain, kita ingin sesuatu hasil yang lebih banyak. Dua tambah dua tidak uh, kalau sinergi itu kan buat dua tambah dua, bisa lima, bisa enam, bisa tujuh, tidak empat ya bersinergi. Kemudian uh, selalu uh, mengasah diri ya, sharpen the show ya, asahlah gergaji ya. Jadi orang itu harus belajar dan praktek, belajar dan praktik humble ya. Humble di dalam belajar jangan menganggap dirinya sudah paling pintar. Nah, quality diri yang saya ini kebiasaan-kebiasaan ini bisa menjadi quality diri di samping saya sudah menjelaskan mengenai president values ya. President values yang tadi sudah saya jelaskan. Nah, itulah uh, wujud quality diri. Kalau kita bawa itu menjadi karakter kita, kebiasaan yang saya sebutkan baca buku Stephen Covey ya, Seven Habits itu, kita sudah menjadi darah daging kita, menjadi automatically kita sudah berjalan seperti itu, tidak lagi dipaksakan kita menjalankan kebiasaan itu, maka kita menjadi orang yang berkualiti. Ya. Orang berkualiti artinya di mana saja dia dicari. Jadi itu jawaban Dr. Saya harap menjawab soalan hmm. sehari. Uh, di mana kita kualiti tu berdasarkan uh, seven habits seven habits seven coffee uh, ataupun uh, value yang telah pun diterangkan oleh Dr. Uh, Chandra uh, untuk soalan-soalan sebelum -soal -soal ini. Jadi uh, itulah yang membuatkan kita berkuat lebih berkualiti uh, pada permasalahan datang dan juga uh, tidak semua sebenarnya mampu untuk uh, melakukan uh, seven habits tu. Sebab pada saya agak agak sukar kerana setiap orang tu dia ada uh, attitude dia yang tersendiri kadang-kadang tu dia uh, susah untuk memahami orang lain dia nak orang yang memahami dia tapi kalau berdasarkan uh, Habit, uh, seven habits daripada Stephen Covey Dia memerlukan kita untuk memahami orang lain dulu Baru kita meminta untuk orang lain memahami kita Jadi uh, seven habits dan prosedur value yang diterangkan Dari kongsi oleh doktor itu adalah Satu perkongsian yang sangat Uh, sangat baik ya saya rasa saya berharap juga para penonton dapat mengambil uh, mengambil catatan daripada apa yang doktor sampaikan supaya dapat diaplikasikan dalam kehidupan ataupun uh, tugasan tugasan-tugasan seharian kita. Baiklah, seterusnya ada lagi soalan doktor daripada saudara Ashraf Hamdan. Doktor, saya rasa sangat kagum apabila mengetahui doktor mengambil dua PhD sebentar tadi. Jadi boleh saya tahu mengapa doktor mengambil dua PhD itu dan untuk terus bermotivasi dan melanjutkan pelajaran. ini soalan untuk doktor. Ha, tanya hmm. kenapa doktor ambil dua PhD. Hmm. Silakan doktor. Ya. Yeah. Uh, first PhD itu di Education Management. Ya. Yeah. Mengapa saya mengambil Education Management? Uh, pada waktu itu uh, saya ini uh, saya punya kesempatan Uh, belajar di Australia, uh, di Curtin University, khusus belajar namanya Teaching Skills University. Teaching Skills jadi di uh, uh, Faculty of Education di Curtin uh, University. Uh, di Perth uh, itu, saya belajar satu bulan penuh uh, University Teaching Skills. Nah, disitu uh, memotivasi saya, ternyata saya yang... Uh, Latar belakang uh, tidak uh, di uh, education science uh, dan management itu banyak hal yang tidak kita ketahui dalam education, ya. Tapi uh, hanya kita tahu knowledge. Um, let's say kalau saya akun seorang akuntan, saya tahu mengenai akuntansi. Tapi bagaimana mendeliver, ya, mengajarkan um, mata kuliah akuntansi misalnya dengan baik, become a good lecturer. Nah. Uh, ketika saya menjadi uh, Vice uh, Rector in Academic Affairs, ya, uh, di suatu perguruan tinggi sebelum presidensi, saya kan uh, membawahi uh, dokter, profesor, ya, uh, dan uh, bagaimana saya mem, uh, menunjukkan bahwa saya ini bisa sebagai leader di suatu perguruan tinggi kalau saya tidak punya ilmu uh, di education. Makanya saya memutuskan untuk mengambil education management. Nah, banyak hal yang saya pelajari di education management, psikologi, pendidikan, bagaimana memimpin university dan strategic management di university dan lain sebagainya. Akhirnya menambah confidence saya sebagai West Rector, and then saya menjadi rektor Ya, rektor. Sebelum di presidensi, saya sudah menjadi rektor di uh, Institut Bisnis dan Informatika Indonesia. Jadi saya rektor uh, dua kali juga ya. Uh, jadi sebelum di presidensi saya jadi rektor. Nah, mengapa kemudian saya ngambil lagi PhD, PhD in Finance? Karena uh, pada waktu itu di, saya punya teman ya, teman yang orang senior sekali. Dia bilang kalau anda itu profesor, anda profesor, tapi ilmu yang anda miliki itu siksak. siksa, ya, beda-beda disiplin ilmunya, itu kompetensinya diragukan. Jadi mesti inline, inline. Kalau profesor itu masih inline. Jadi bisa degree, master, PhD itu harus inline dia bilang, jangan uh, siksak. Uh, bachelor uh, ambil ini, uh, Master ambil ini, uh, ma di different different um, uh, bidang study. Nah, saya ingat pesan itu, maka saya uh, back uh, to nature untuk untuk in line dengan uh, saya punya uh, Dokter Andes uh, Bachelor Degree, Dokter Master in uh, related uh, di bisnis uh, finance. Ya. Master saya tuh in investment and banking. Nah. Nah, jadi saya ambil uh, PhD in Finance itu related uh, to my master and um, Doctoral and Bachelor degree, sehingga mm, ketika saya menjadi profesor misalnya di bidang manajemen itu uh, punya confidence ya artinya itu bahwa uh, saya punya kompetensi itu sudah teruji sejak Bachelor degree sampai ke uh, PhD. Ah ya jadi kembali yang tadi. Eh, education management, PhD education management itu, itu adalah sebagai tool saya untuk menambah kepercayaan dan uh, kemampuan uh, bekerja sebagai uh, sebagai rektor ya sebagai rektor sebagai pimpinan perguruan tinggi. Hmm. Baiklah, saya harap uh, penjelasan doktor menjawab uh, soalan saudara Asyraf Hamdan uh, di mana sebenarnya doktor mengambil dua PhD untuk uh, seiringkan uh, pekerjaan doktor ketika itu sebagai rektor universiti di mana doktor perlu mengambil education management supaya kebolehan doktor menjadi rektor tu tidak dipersoalkan oleh orang lain. Hmm. Jadi uh, doktor juga mempunyai PhD dalam bidang finance sebenarnya itu adalah bidang yang doktor uh, minati. Jadi uh, itulah uh, penjelasan daripada doktor tadi. Okay, soalan seterusnya daripada saudari Nurin Naili. Saya nak tanya kepada doktor, apakah cadangan penambahbaikan bagi menggalakkan lagi student untuk study di luar negara? Pada saya soalan ini juga agak mencabar, tapi mungkin doktor boleh menjawab berdasarkan pengalaman ataupun cara yang pernah doktor lakukan sendiri. Silakan doktor. Hmm, apakah? Okey. Ya, tadi saya sudah sekilas menjelaskan ya yeah. um, Kenapa sih perguruan tinggi atau hmm, satu negara itu harus mempersiapkan hmm, studentnya itu untuk studi ke luar negeri atau ke luar negeri? Jadi begini, ada satu lecturer di uh, management guru dari uh, University of Indonesia, Profesor Renat Kasali dia bilang begini, setiap student dia harus punya pasport harus punya paspor, why harus punya paspor dan mereka harus keluar negeri. Karena dia akan belajar banyak artinya kalau dia mengunjungi satu negara, membuka wawasan dia, tidak mata kuda, lihat hanya oh tahu negaranya saja terus dia juga akhirnya bisa menjelek-jelekkan negaranya saja karena dia belum pernah keluar negeri. Ya. Luar negeri itu ada negara lain yang lebih bagus, ada yang dalam hal negara lain yang ada yang kekurangan-kekurangan. Nah, itu kita bisa mengetahui semua. Oh iya, ternyata hmm, dan menambah cinta tanah air ya. Kalau kita ke luar negeri, ya berarti saya studi di Malaysia, saya akan menambah cinta tanah air terhadap Indonesia dan merespek uh, dalam hal baik-baik uh, uh, yang dari Malaysia. Saya respect jadi membangun respect respect itu kalau kita saling mengetahui ya satu sama lain nggak kenal maka nggak sayang ya nah itu ya, pentingnya orang itu belajar di luar negeri nah oleh karena itu perlu ada dorongan ya dorongan dari lecturers dari institutions ya kampus University, makanya di university harus ada exchange program. Ketika saya menjadi rektor presidensi, saya sudah rintis itu. Ada mahasiswa presidensi yang uh, pergi ke US, pergi ke Korea, ya, South Korea, Busan, mereka dan bagaimana macam-macam negara. Itu mereka uh, exchange, ya, exchange sehingga uh, menambah pengalaman mereka sebelum uh, lulus. Ya, nah, jadi itu uh, penting sekali. Karena kita ini harus menjadi apa ya? Menjadi katakanlah peace builders juga. Peace builder itu peace perdamaian ya. Jadi kalau kita itu saling menghargai bahwa kita ini tidak bisa hidup sendiri, apalagi ASEAN ya. ASEAN masyarakat ekonomi ASEAN itu itu kan menjadi satu. Jadi kita negara serumpun misalnya sehingga kita bisa berkomunikasi ya walaupun ada perbedaan perbedaan sedikit tapi kita masih saling mengerti itu kan penting sekali uh, untuk yang generations itu uh, mereka uh, bisa uh, menjadi orang yang uh, uh, open minded ya open minded itu uh, penting sekali uh, karena um, dengan internet of things itu kan uh, menjadi global village ya global village jadi dunia itu menjadi satu sehingga hmm, kalau kita itu berkesempatan untuk keluar negeri eh, maka kita bisa belajar banyak dari bahasa budaya dan lain sebagainya eh, untuk memperkaya diri sendiri sekaligus untuk eh, belajar merespek ya respect eh, perbedaan sehingga kita akhirnya bisa merayakan keberagaman. Eh, diversity itu uh, mesti disyukuri ya karena tidak ada yang uh, persis sama. Baiklah hmm. well, itulah uh, antara jawapan doktor uh, antara penafaikan ini eh, kita perlu ada rasa untuk yang tinggi untuk mengetahui kebudayaan ataupun uh, budaya kan uh, daripada negara lain kerana itu dapat menambahkan uh, rasa hormat kita uh, terhadap uh, budaya lain terhadap agama lain kerana setiap negara bahkan dalam negara kita sendiri juga berbagai-bagai kaum yang perlu kita hormati dan kita budaya yang mereka lakukan pun kita perlu hormati apatah lagi kalau kita di luar negara sedangkan contohnya kalau kita sebagai pelajar Malaysia sendiri Uh, untuk ke contohlah dapat belajar di Indonesia di Indonesia juga pelbagai uh, ragam ataupun diversity yang sangat banyak untuk kita pelajari dan di situ dapat menambah atau memperkasakan pengetahuan dalam diri kita sendiri malah uh, mendidik kita untuk lebih menghormati uh, kebudayaan uh, dan kesenian di negara Indonesia seperti yang kita tahu juga Indonesia banyak kebudayaan-kebudayaan uh, yang uh, Malaysia ketahui jadi rasanya tidak rugi kalau kita Uh, dapat uh, belajar di luar negara. Bahkan kalau ada peluang untuk belajar di luar negara sekalipun, uh, kita perlu rebut peluang tersebut. Kerana peluang kebiasaannya hanya datang sekali. Ha, uh, dia tak akan datang dua kali. Eh uh, sekali tu manfaatkanlah peluang tu supaya kita tidak ketinggalan. Baiklah. Rasanya uh, ini soalan yang terakhir daripada uh, soalan terakhir penonton dari saudari Syamimi Saidi. Doktor, setelah melanjutkan pelajaran di Malaysia Adakah dokter lebih berminat untuk bekerja di negara lain atau di negara sendiri? Silakan dokter. Ya, uh, saya memang memilih bekerja di Indonesia karena saya itu uh, sosial aktivis ya, activist aktivis yeah. uh, dan juga um, human right defender uh, karena saya juga pernah menjadi uh, commissioner of uh, Indonesia human rights. ya. Yeah. Nah, jadi saya uh, merasa uh, kalau saya bekerja saya uh, uh, di Indonesia di negara sendiri banyak hal yang saya perbuat di samping saya untuk kepentingan saya pribadi. Jadi saya bisa lebih bermanfaat untuk community ya untuk bangsa dan negara. Seperti sekarang saya ini the second period ya saya menjadi commissioner of Indonesia uh, Competition Commissions Kalau di di Malaysia itu my uh, my CC. Mai dulu juga belajar ke kita, itu, ke KPPU. Ya, banyak orang Mai datang ke kita, kita share dengan, dengan mereka. Nah, sehingga saya mempunyai impact yang artinya, kalau tanya Chandra Setiawan di kalangan pelaku bisnis, ya, yang besar-besar pasti tahu nama saya lah. Kalau tanya orang-orang yang human rights defender, itu pasti tahu nama saya ya uh, interreligious uh, activity saya juga chairman of Global Peace Foundation Indonesia. Uh, jadi banyak sekali activity saya di luar uh, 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 min job ya. Uh, oleh karena itu uh, tergantung tadi. Kalau memang dalam masa masih muda terus mau cari banyak uang ya. Banyak uang terus kemudian uh, baru kembali ke negaranya karena seperti tadi saya salah satu value yang saya anut nasionalisme ya. Nasionalisme nah, itu, uh, kita ada baiknya, kalau misalnya kita kembali ke negara uh, untuk, untuk membangun, lah ya, membangun itu tidak hanya fisik, tapi juga mental, uh, spiritual, juga uh, community uh, development, ya, um, empowerment, banyak orang yang membutuhkan tenaga kita, sehingga kita bisa uh, memberikan impact yang positif di banyak orang, ya, di banyak community. Uh, banyak aktivitas yang bisa dilakukan. Jadi itulah alasan mengapa saya memilih untuk uh, bekerja di Indonesia. Saya bisa saja kalau bekerja di luar negeri dengan uh, misalnya salary yang lebih besar ya, tapi kan tadi money itu is tools ya, bukan segala galanya. Jadi uh, hidup ini tadi uh, living for the sake of others. Kemudian ya terus belajar, uh, learning itu uh, belajar dan terus, terus dilatih. Kalau belajar itu seolah-olah kita tidak dapat mengejar, dan takut akan ketinggalan pula, jadi kita terus belajar ya, menjadi humble itu orang yang mau belajar. Kalau dia tidak mau belajar, dia tidak bisa menjadi humble person ya. Jadi belajar itu bisa formal, informal, dan gemar membaca itu juga sangat penting sekali. Terus-menerus ya harus dilakukan karena dari buku-buku itulah kita bisa belajar ya, dari orang-orang yang bijaksana, wisdom, nah, akhirnya itu bisa juga. Meng Uh, our apa en enrichment uh, uh, memperkaya improvement lah improvement kita terus menerus ya karena um, banyak sekali apalagi sekarang ini kan banyak hal yang tidak kita ketahui tapi tidak membatasi kita hanya di spesialisasi kita saja ya saya udah iya kalau lecturer saya lecturer uh, uh, related uh, dengan finance ya like corporate finance manager finance uh, financial management General banking, macam-macam saya menjadi lecturer di situ. Tapi kan itu uh, untuk uh, um, formal um, professions. Tapi yang di luar informal saya uh, saya suka um, human rights sama interreligious dialogue, dan like, uh, peace uh, builders uh, di Asia. Saya juga menjadi uh, salah satu board di Asia Conference on Religion and Peace. Itu saya yang headquarternya di Jepang, Jepang, Japan itu saya ikut jadi bukan hanya level uh, Indonesia, tapi juga antar bangsa. Terima kasih. Itulah uh, itulah uh, jawapan yang diberikan oleh doktor tentang uh, lebih berminat uh, doktor sendiri lebih berminat untuk bekerja di negara sendiri kerana doktor mengamalkan konsep nasionalisme di mana. Uh, perasaan cinta akan negara sendiri tapi tidak juga uh, ada masalah untuk doktor bekerja di negara luar cuma ni doktor lebih selesa untuk bekerja di negara sendiri kerana uh, doktor tidak mementingkan uh, tidak terlalu mementingkan uh, salary ataupun apa-apa tapi doktor mementingkan rasa cinta uh, dan ingin mengayakan uh, negara doktor sendiri jadi uh, itulah uh, so, uh, jawapan bagi Soalan saudari Syamini, jadi saya harap dapat doktor itu dapat menjawab soalan tersebut. Jadi, doktor, ke kata-kata terakhir sebelum kita akhirkan forum kita ini? Terus, doktor. ya. Jadi, mesti kalau kita ingin sukses, kita mesti punya persisten terhadap apa yang kita menjadi vision kita, ya. Terus, menjadi orang yang sabar. Dan kuat di dalam menghadapi cobaan-cobaan, never give up, itu harus ada pada diri kita. Jadi mengembangkan adversity quotient, jadi ya adversity quotient kita kembangkan. Tadi kembali ingat bahwa kesuksesan itu tergantung kemampuan kita untuk komunikasi, berkomunikasi, berkolaborasi, dan membangun networking sehingga kita bisa memberikan dampak yang positif bagi uh, diri kita, bagi keluarga dan bagi masyarakat. Nah, selamat uh, kepada mahasiswa-mahasiswa yang sudah memilih uh, UPM untuk studi atau memilih Presiden University ya kedua University ini adalah uh, universiti yang baik yang bisa mengantarkan kita, membekalkan kita untuk kita lebih berjaya di masa yang akan datang. Terima kasih lebih kurangnya saya mohon Diberikan, uh, dibukakan pintu maaf Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Baik, salam saya juga bersetuju dengan doktor tadi apapun uh, kita buat jangan uh, mudah untuk berputus asa teruskan tidak ada masalah untuk kita rasa down seketika tapi uh, bermasalah jika kita terus down dan tak mahu nak bangkit lagi. Jadi terima kasih sekali lagi doktor. Saya kira percaya bahawa jawapan-jawapan yang diberikan oleh doktor sangat-sangat menarik dan membuatkan saya juga masih lagi tertarik untuk mengetahui lebih lanjut lagi tentang perkara tersebut. Namun apakah masa sangat-sangat mencemburui kita. Sekali lagi terima kasih diucapkan kepada doktor Chandra di atas perkongsian yang sangat menarik. Dan terima kasih juga kepada para hadirin yang sudi untuk bertanyakan soalan. Diharapkan agar kita semua dapat mengambil sedikit sebanyak ilmu pengetahuan yang telah dikongsikan oleh Dr. Smita tadi. Baiklah untuk maklumat para hadirin sekalian, program kita pada pagi ini sudah sampai ke penghujungnya Oleh itu dijemput uh, panel kita, Dr. Chandra, untuk bersedia bagi sesi bergambar secara hmm. atas talian. Baiklah, on three, one, two, three. Uh, sekali lagi, Dr. Okay. One, two, three. Baik, dengan berakhirnya sesi bergambar itu tadi, maka berakhirlah juga program kita pada hari ini. Ribuan terima kasih diucapkan kepada panel kita, Dr. Chandra Setiawan, yang sangat hebat ya, kita boleh katakan beliau sangat-sangat hebat. Pada hari ini, dan terima kasih juga diucapkan kepada para penonton di YouTube yang setia bersama kami sehingga ke akhir program. Terima kasih, Dr. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan. Baiklah, dengan bismillah saya mulai. Alhamdulillah wassalatu nabi. Dengan takdir Ilahi Rabbi selesailah sudah upacara hari ini. Dengan ini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan panel jemputan dan semua penonton di atas kesudian meluangkan masa bagi menghadiri program International Webinar on Student Development Ways to Success pada hari ini. Saya berharap agar kita semua dapat sedikit sebanyak pengetahuan yang tips-tips daripada perkongsian sebentar tadi. Saya mewakili pihak penganjur dan semua ahli jawatankuasa program International Webinar on Student Development Ways to Success. Ini memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan dan kehilafan sepanjang program ini berlangsung. Sesungguhnya yang baik itu datang daripada yang maha esa dan yang kurang itu datang daripada kelemahan diri kami sendiri. Perhatian kepada semua mahasiswa yang telah mengikuti program sejak awal tadi, diingatkan kepada semua untuk mengisi link Google Form yang disediakan di ruangan komen atau mengimbas kod QR yang akan dipaparkan di skrin sebentar sahaja lagi bagi tujuan rekod dan kehadiran dan e-merit. Sebelum itu, dinasihatkan kepada semua para peserta untuk terus kekal berada di dalam siaran langsung ini. Setelah paparan rekod kehadiran, sebuah tayangan video persembahan khas daripada ahli Sarah Kedua bakal ditayangkan sebelum kita memulai sesi kedua forum pada hari ini. Persembahan dari ahli satu depan suri bakal ditayangkan sebentar sahaja lagi. Oleh itu, semua peserta diminta untuk terus kekal berada dalam siaran langsung ini. Sekian, jaga diri, amalkan penjarakan fizikal, kerap cuci tangan dan pakai pelitup muka. Bersama kita, jaga kita. Hashtag PYN Maka saya mengakhiri program ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Baiklah, uh, saya berharap para penonton uh, dan para hadirin uh, Mohon bersabar seketika kerana kami menghadapi sedikit masalah teknikal uh, QR Code ataupun uh, perisian merit akan dipaparkan sebentar sahaja lagi Saya berharap uh, para penonton dapat uh, bersabar untuk seketika Sekian terima kasih diri Amat terhina kau lakukan Berbalik muka Bila saling berdata mata kita Tiada pernah saling meminta Mencari sebab Serta mencari alasan Supaya tercapai hasratmu Manis di diri Memutar kata Malah kau tuduh akulah segala penyebabnya Siapa terlena pastinya terpana Wujudnya, rayunya, suaranya yang meminta simpati dan harapan Engkau pastinya tersenyum dengan pengunduran diriku Tetapi bagi diri.

Salah di mata Jadi permata jadi mulia yang berikan yang nyata. kerana cinta lautan berapi pasti akan kurendam Dua Dunia Mengapa Kita berjumpa Namun Akhirnya Terpisah Siang jadi Savage, rather be tied up with claws and not strings. By my own. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera dan salam we love UPM. Selamat datang diucapkan kepada para hadirin ke program international webinar on student development, ways to success bagi sesi dua. Terlebih dahulu, ribuan terima kasih diucapkan kepada, kepada Ali Satulau Pansuri di atas persembahan yang amat menarik sebentar tadi. Untuk pengetahuan semua, Sabral Fansuri merupakan sebuah kelab di bawah kendalian Ke Sekretariat, Kebudayaan dan Kesenian Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah yang masih bergiat aktif sehingga kini. Terima kasih sekali lagi, saya ucapkan. Saya mewakili ahli jawatan kuasa pelaksana ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang masih kekal bersama-sama dengan kami dalam program pada hari ini sementara menanti program bermula sebagai tanda sokongan anda kepada media sosial kami ayo sama-sama kita tekan butang like dan follow bagi semua media sosial kami Rekod kehadiran untuk tujuan e-merit akan dibuat menggunakan paparan QR yang akan ditayangkan pada bila-bila masa sepanjang program ini berlangsung segala kerjasama daripada pihak hadirin saya dahului dengan ucapan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia, Profesor Matia Dr. Muhammad Musyid bin Arshad, Pengetua Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah. Yang berbahagia, Profesor Dr. Cherry, Rektor Presiden Universiti Indonesia. Yang berbahagia, Profesor Matia Dr. Arbang Institute, Pengarah Pusat Perhubungan Alumni Universiti Putra Malaysia. Yang berusaha, Wan Fazrina binti Ismail, Pegawai Takbir Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah. Yang dihormati, Dr. Wan Munira binti Wan Jaqbar, Ketua Fellow Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah serta barisan Pelu yang berusaha Kedek Sarjan Muhammad Mustaqim bin Alias, Presiden Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah sesi 2021-2022 dan staf pimpinannya yang berusaha Saudari Siti Hafizah Nur Farahana binti Ajmi pengarah program International Webinar on Student Development Ways to Success. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sebelum kita memulakan program kita pada hari ini, Ayuh sama-sama kita tekan butang like, follow dan subscribe semua media sosial rasmi Kolej Sultan Alidin Sulaiman Shah. Selain itu, jangan lupa untuk menekan butang like dan share siaran langsung ini bagi memeriahkan lagi program kita pada hari ini. Mudah-mudahan lebih ramai mendapat faedah melalui perkongsian pada hari ini. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana dapat bersama-sama menghadiri program International Webinar on Student Development Ways to Success secara dalam talian yang dianjurkan oleh Sekretariat Alumni dan Kerjaya Majlis Perwakilan Kolej Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah SESP 2021 2022 dengan kerjasama pengurusan Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah, Presiden Universiti Indonesia, Pusat Perhubungan Alumni dan Bahagian Hal Ehwal Pelajar Universiti Putra Malaysia. Selamat datang ke program International Webinar on Student Development Ways to Success kepada semua para penonton yang menyaksikan live streaming pada hari ini. Hadirin yang dihormati, majlis menjemput Profesor Matia Dr. Muhammad Musyid bin Asyad, Pengetua Kolej Sultan Al-Aidin Sulaiman Shah untuk menyampaikan ucapan. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirabbilalamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada pengurusi majlis Yang berbahagia, Prof. Madia Dr. Arba'i Sujud Pengarah Pusat Perhubungan Alumni Universiti Putra Malaysia Yang berusaha, Puan Fazlina binti Ismail Pegawai Takbir Kolej Sultan Aladin Sulaiman Shah Universiti Putra Malaysia Yang dihormati, Dr. Wan Munirah binti Wan Jaafar Ketua Fellow Kolej Sultan Aladin Sulaiman Shah Serta Barisan Fellow yang berusaha Kadet Sajen Mawak Mustaqim bin Alias Presiden Majlis Perwakilan Kolej Sultan Ismail Shah Sesi 2021-2022 Serta Saf Pimpinan Beliau Yang Berusaha Saudara Siti Hafizah Nur Fahana binti Ajni Pengarah Program International Webinar on Student Development Where to Success Serta Barisan AJK Beliau Yang bertugas betul, -betul, -betul, -betul Menjayakan Program Ini Seterusnya, para hadirin, saudara-saudari yang mengikuti kita secara dalam talian pada petang ini. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah SWT kerana kita dapat bersama-sama dalam sesi program yang baik ini iaitu perkongsian alumni kita perkongsian kejayaan resipi untuk berjaya di dalam program International Webinar on Student Development Ways to Success Saya terlebih dahulu ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan Majlis Perwakilan Kolej kerana sudi untuk menjemput saya memberikan kata-kata aluan di dalam program ini. Saya ingin merakamkan rasa sukacita dan berbesar hati kepada aa, Presiden Universiti Indonesia yang sudi bersama kita pada pagi tadi dan juga tidak lupa iaitu Pusat Perhubungan Alumni Universiti Putra Malaysia pihak pengurusan Kolej Sultan Islam Aisyah dan juga bahagian hal ehwal pelajar Universiti Putra Malaysia yang secara eksklusifnya bekerjasama dengan kita di dalam menjayakan International Webinar pada kali ini. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan panel kita pada petang ini. Tak lain tak bukan orang yang sangat memiliki pengalaman yang begitu berharga untuk dikongsikan merupakan alumni KOSAS iaitu yang berbahagia Dr. Muhammad Sabri bin Pak Dik. Beliau merupakan Pensyarah di Fakulti Sains Makanan dan beliau merupakan alumni KOSAS yang sebenarnya banyak memiliki pengalaman uh, hidup beliau yang ingin dikongsikan dan tidak juga-juga sahabat saya Encik Muhammad Firdaus bin Zakaria iaitu seorang pelajar yang aktif semasa beliau di kolej beliau merupakan bekas uh, Presiden uh, KOSAS dan sebenarnya pengalaman beliau sepanjang bertugas berkhidmat di luar negara sebenarnya sikit sebanyak mampu untuk berkongsi, dikongsikan kepada kita menjadi inspirasi kepada pelajar-pelajar insyaAllah jadi program kita pada petang ini sebenarnya tidak dapat direalisasikan sekiranya tiada kerjasama semua pihak termasuk barisan panel yang kita jemput khas pada petang ini. Hadirin hadirin sekalian, program uh, International Webinar on Student Development Where to Success ini adalah program bicara ilmu yang sebenarnya bertujuan untuk memberi pendedahan kepada pelajar-pelajar kita tentang cara hidup, bagaimana untuk uh, melakukan sesuatu berani untuk mengambil risiko dan bijak untuk mencari peluang kerana ia merupakan inspirasi cetusan daripada kejayaan alumni-alumni kita yang sebenarnya menjadi satu uh, inspirasi kepada pelajar-pelajar kita di Universiti Putra Malaysia khususnya pelajar Kuali Sultan Aleydin Tutusan Masyar Jadi program ini merupakan program inisiatif Sekretariat Alumni dan Kejaya Uh, yang mana ia perlu dilakukan secara berterusan sebenarnya untuk memperkasakan pengetahuan mahasiswa supaya pada masa sama mereka mampu untuk mengadaptasi pengalaman daripada individu-individu yang ber berpengalaman ini, terutamanya cara kita bekerja di dalam dan luar negara. Dengan adanya program semini, uh, salah satunya adalah jaringan lah iaitu jaringan perhubungan antara kolej, warga kursas sendiri dengan alumni kita akan terus terjalin dan sekaligus ia akan menjadi satu kerjasama, kolaborasi yang hebat yang mampu untuk menjayakan uh, semua citra apa yang dihasratkan oleh universiti untuk menggema Suluan Al-Falah dari penada ilmu. Sebenarnya perkongsian-perkongsian ini sebenarnya saya tak langsung dapat membina aset uh, dalaman anak-anak uh, muda kita termasuk pelajar-pelajar kursas kita kerana untuk menjadi belia yang positif, untuk menjadi belia yang hebat, kita perlu perkasakan aset dalaman dan luaran dan salah satunya adalah dari perkongsian pengalaman ini yang secara tidak langsung akan memberikan nilai tambah kepada mereka untuk membangunkan aset dalaman dan pada masa sama juga pendedahan yang diberikan oleh alumni kita ini secara tidak langsung akan turut memberi peluang kepada mereka untuk mendedahkan mereka tentang ekosistem luaran iaitu aset luaran yang diperlukan untuk menjadi belia yang hebat jadi akhir kata mengakhiri ucapan saya ini saya ingin sekali lagi mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua yang tiba menjayakan pada program pada petang ini jadi saya uh, ucapkan terima kasih kepada ahli panel ya yang bersama-sama kita pada petang ini insyaallah semoga program International Webinar on Student Development Ways to Success ini dapat dimanfaatkan sebaik-baiknya dan semoga kerjasama ini dapat diteruskan pada masa yang akan datang insyaallah sekian saja wabillahi taufik waiidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Terima kasih diucapkan kepada Profesor Matia Dr. Muhammad Mursyid bin Arshad, Pemutua Kolej Sultan Alaidin Sulaiman Shah atas ucapan sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, diharap semua mahasiswa dapat memberi tumpuan sepenuhnya dan sentiasa bersemangat untuk menonton webinar ini sehingga ke akhir acara. Tujuan webinar ini diadakan adalah untuk memberi penerahan kepada para mahasiswa Universiti Putra Malaysia dan presiden universiti Indonesia dalam perkongsian para alumni mengenai pengalaman mereka sepanjang menuntut di UPM sehingga mampu memperoleh kejayaan di Malaysia dan luar negara. Program ini juga dapat memperkenalkan alumni UPM kepada para pelajar supaya mereka dapat merujuk alumni-alumni tersebut dalam bidang kerjaya yang ingin mereka ceburi. Sebelum kita pergi lebih jauh, izinkan saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Nur Nisa Ayuni binti Azizi, pelajar tahun 1 Bachelor Pendidikan Sains Rumah Tangga dengan kepujian merupakan moderator anda pada hari ini. Baiklah, tanpa melengahkan masa, ayolah kita bertanya khabar dengan panel-panel kita pada sesi kedua ini. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan panel kita yang pertama iaitu Encik Muhammad Firdaus bin Zakaria. Oh. Beliau. Hai. Selamat Hai. Selamat alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, Baiklah. Beliau kini merupakan Ketua Seksyen Promosi Akademik di Universiti Putra Malaysia selepas perkhidmatannya sebagai diplomat setiausaha pertama atas Syekh Pendidikan Suruhanjaya Tinggi Malaysia London pada tahun pada Julai 2021. Digelar sebagai atase pendidikan termuda yang pernah dilantik oleh kerajaan Malaysia apabila memulakan kerjaya diplomatnya, diplomatiknya di Pejabat Pendidikan Malaysia di bawah Konsulat General Ho Chi Minh City. Beliau memegang ijazah sarjana dalam bidang pentadbiran perniagaan, takbir urus corporate di Pusat Pengajian Siswazah Pengurusan UPM. Baiklah, ayolah kita bertanya khabar dengan panel kita pada pagi ini. Pada tengah hari ini. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan panel kita yang pertama iaitu Encik Muhammad Firdaus bin Zakaria. Assalamualaikum Encik Firdaus, Encik Firdaus Waalaikumsalam. Alhamdulillah, sihat. Baik-baik saja. Alhamdulillah. Saya ingat saya panel kedua. Rupanya panel pertama kan. Saya tak pergi makan dulu tadi. Anyway. Alright, terima kasih. Okay. Thank you for having me. Sama-sama. Seterusnya, Alright. panel kedua pada sesi ini memperkenalkan Dr. Muhammad Sabri Fadi. Baiklah, beliau kini merupakan pensyarah kanan di salah satu fakulti di Universiti Putra Malaysia iaitu di Fakulti Sains dan Teknologi Makanan. Beliau memegang ijazah kedoktoran dalam bidang pengkhususan agrikultur tumbuhan dari University of Do Canada. Beliau juga pernah menjadi pembantu penyelidik di Universiti Putra Malaysia yang yang bermula pada tahun 2005 hingga 2007. Sebelum memulakan forum kita pada hari ini, lebih manis jika kita bertanya khabar dulu bersama penyelidik kedua kita ini. Assalamualaikum Dr. Sabri. Apa khabar Dr. Sihat? Waalaikumsalam. Nisa, apa khabar? Apa khabar Fidaus? Alhamdulillah. Kemah bawah kita. Oh, handsome. InsyaAllah Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya doakan semoga kita semua baik panel hadirin hadirat jawatan kuasa program maupun sesiapa sahaja di luar sana agar sentiasa dikurniakan kesihatan yang berpanjangan dan dalam keadaan yang baik-baik sahaja. InsyaAllah. Ah. Baiklah, berkenalan sudah. Bertanya kabar pun sudah. Yang belum cuma soalan yang panas tak kesampaian untuk diajukan. Maka, hadirin dan hadirat sekalian, saya seru agar kita sama-sama kongsikan YouTube live ini kerana sekarang saya akan membawa anda semua menelusuri perbincangan menarik kita dengan tajuk Ways to Success pada tengah hari ini. Baiklah, bagi soalan yang pertama, dalam pusingan kita yang pertama ini, saya tujukan dahulu kepada Encik Firdaus terlebih dahulu. Boleh, boleh. Encik? Boleh-boleh. Boleh. Jadi soalan pertama. Apakah penglibatan Encik Firdaus dalam persatuan, pertubuhan atau sebagainya sewaktu bergelar mahasiswa di Universiti Putra Malaysia sehingga mampu berada di tahap ini? Silakan Encik Firdaus. Oh, penglibatan eh. Alright, terima kasih uh, saudari Nisa ini. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat uh, petang eh. Uh, yang dihormati uh, Pusat Madia, Dr. Mushid eh kanda Dr. Mushid Pengatur College uh, kemudian uh, Pusat Madia, Dr. Arbain Sujud uh, pengarah pusat alumni uh, puan Fazrina okey uh, buat takbir kosas kemudian Dr. Wan Munira eh Dr. Wan Munira ketua fellow uh, saya difahamkan pagi tadi ada Dr. Chandra eh kamu mungkin ada juga sekarang ni Dr. Chandra daripada Presiden University Indonesia uh, MPK Uh, dulu kami MTM sekarang MPK eh ah, uh. Lepas tu dah semulah uh, of course kekanda saya Dr. Sabri right uh, <laughs> dan adik-adik pelajar yang hormati sekalian. <coughs> Baik. Uh, bercakap tentang pelibatan kurikulum eh di peringkat universiti. <coughs> uh, saya of course seperti yang dimaklumkan oleh Dr. Mushid tadi lah uh, dalam ucapan beliau uh, saya satu batch batchmate dengan dengan pengetua you all lah uh, dengan Dr. Mushid. Batchmate, uh, Bashmate, uh, satu squad, So nama satu MTM lah, saya Presiden College, Dr. Musyid pengurusi Biro Akademik and then kami sama-sama SEO, saya SEO Laksamana, dia, dia SEO Kastria and then yeah of course lah, selain aktiviti College, selain aktiviti peringkat Rotu eh saya juga terlibat lah dengan uh, sukan uh, di peringkat uh, antarabangsa juga okay, saya terlibat sebagai pemain rugby universiti lah uh, ya, sedang angel Uh, dan Alhamdulillah lah dapat pendedahan sehingga ke peringkat antarabangsa okay. uh, kemudian saya juga aktif terlibat dengan sukan-sukan lain sebagai contoh olahraga dan sebagainya uh, bola baling uh, yeah, there are a lot of sports that I played when I was a student in KOSAS and then dari segi pelibatan kurikulum akademik saya juga aktif di fakulti uh, Alhamdulillah diberi peluang untuk mewakili uh, Universiti dalam Malaysia ke International Student Forum di Jepun and then yeah saya uh, terlibat dengan tandingan apa ASEAN Business Plan Competition di peringkat ASEAN so there are so many things to talk about co-curricular activities lah uh, saya boleh katakan uh, Tiga 3 tahun saya di di Kursas kan di UPM tu uh, banyak habis untuk ni lah I would say that almost uh, 70% co-curriculum, 30% academic. But anyway, <laughs> uh, selain orang lain cara kan, but I was really I was really into all this kind of activities lah. Maknanya orang kata apa? outside of class punya activities. Uh, sebab bagi saya and day uh, everyone will get dia uh, semua pelajar akan dapat lah on um, kata, kata pengetahuan uh, technical di class uh, but what really makes you different from others are uh, soft skills. Uh, so many involvement activity di di luar kelas dan sebagainya uh, which somehow will develop your you know ability to communicate uh, ability to to talk uh, ability to lead and ability to think uh, so so many things lah uh, about soft skill development kan. So itulah uh, nak cakap tentang aktiviti kurikulum ni mungkin kita habis usaha lah kot. So <laughs> itulah sebab sikit saya aktif lah di peringkat kolej dan peringkat universiti dan alhamdulillah lah diberi peluang untuk uh, terlibat di peringkat antarabangsa. Baik. Baik, terima kasih Encik Firdaus atas perkongsian Encik Firdaus. Encik Firdaus sangat aktif dalam yang sukan dan juga dalam bidang akademik sehingga ke uh, sehingga di Jepun, di Rahab Asian dan sebagainya. Baiklah seterusnya saya tujukan soalan yang pertama kepada Dr. Sabri. Dr. Sabri, apakah pelibatan Encik apakah pelibatan doktor dalam persatuan pertubuhan atau sebagainya sewaktu bergelar mahasiswa di Universiti Petra Malaysia sehingga mampu berada di tahap ini? Silakan doktor. Baik, uh, terima kasih a uh, Cik Nisa Yun. Moderator, moderator kita pada hari ini ya uh, yang berbahagia a uh, bersama dia Dr. Mushik Arshad sahabat saya uh, serta barisan pengurusan kolej uh, pengarah program uh, Siti Nah Hafiza dan juga AJK AJK uh, sahabat saya Tuan Firdaus Zakaria lama tak jumpa nama manja jangan sebut <laughs> <laughs> nama manja bahaya nama blok <laughs> okey uh, soalan pertama uh, penglibatan saya uh, saya tiga tahun Uh, di UPN banyak masa saya dihabiskan di college lah uh, berbanding dengan dengan faculty so saya dilantik sebagai timbalan presiden ke yang blok punya ni presiden TNP. ke atau blok TNP ah ha, TNP eh ah ha, timbalan naik presiden timbalan ha. naik presiden blok pelanduk uh, pada masa yang sama saya juga uh, masuk uh, palapis uh, waktu dan juga dilantik sebagai SEO pada peringkat senior uh, tapi company lain sikit company Vira. Jadi <laughs> okay. so, Sati ya telah wakil. leh. <laughs> sati belum lagi. Ha uh, okey. Itulah uh, banyak masa saya dihabiskan di college uh, untuk pentadbiran uh, rotu dan juga untuk pentadbiran blok lah. Uh, dari segi, dari segi sukan saya kurang sikit. Saya lebih kepada akademik akademik dan dan pentadbiran Okey, terima kasih. Baiklah, terima kasih kepada panel kita Dr. Sabri. Masya-Allah seperti yang kita dapat lihat sebentar tadi, cukup hebat keterlibatan Encik Firdaus dan Dr. Sabri sewaktu pergelaran mahasiswa di Universiti Putra Malaysia. Baiklah, saya teruskan dengan soalan yang kedua kepada Encik Firdaus. Pada pendapat Encik Firdaus, Apakah perkara yang dapat mendorong dan memotivasikan Encik Firdaus agar dapat meneruskan pelajaran sehingga ke tahap yang lebih tinggi? Silakan Encik Firdaus. Baik, um, berkata tentang motivasi eh, untuk melanjutkan pengajian dan sebagainya. Uh, they, of course, we have to be realistic lah. Kita memang kena akui, eh, uh, out of all honesty, uh, kita bila sama belajar ni untuk uh, promotion lah ataupun kenaikan pangkat But uh, bila ber, macam saya, eh, saya uh, bergelar pegawai takbir dan sebagainya, yang mana uh, academic credential ni is not a main kriteria lah untuk kenaikan pangkat uh, So it's not really apa saya punya main uh, ultimatum uh, target lah untuk study sampai PhD level whatsoever macam sahabat saya uh, saya apa executive so, we are practitioner so we are more of like uh, experience are more important uh, rather than academic credential but we cannot deny that academic credential are really important okey satu dari segi pencambahan uh, pengetahuan lah. okey dalam bidang yang kita dalam bidang kita belajar of course yang keduanya uh, actually when we are dealing with people kan bila you know people orang tahu kita ada apa extra merit in term of academics it will somehow give a more credible to you. Uh, so, uh, kalau nak kata motivasi tu, kalau saya untuk menyambut pengajar ni, mungkin of course lah dari segi promotion tu ada sebesar sedikit. Yang keduanya dari segi uh, kita ada credible we are meeting uh, counterparts doesn't matter lah among Malaysians ke uh, among you know international counterparts ke whatever So academic credential ni Somehow or rather uh, Ada ada weightage dia juga Untuk kita um, Kata apa Go towards uh, The highest level uh, Okay Sampai setengah orang buat Sampai double PhD Dan sebagainya kan So it depends uh, Dia lain orang tu Lain lah motivation dia uh, Macam saya Bukit takbir ni Of course kalau nak sambung tu uh, Besides knowledge Keduanya adalah uh, To give credible for myself lah When it comes to You know To qualify myself Enable ID with all these counterparts uh, Locally or internationally Alright Alright, Baiklah, terima kasih Encik Firdaus Bagaimana yang diperkatakan oleh Encik Firdaus sebentar tadi Motivasi Encik Firdaus uh, adalah Seperti Encik uh, Firdaus mementingkan promotion Dan juga credible counter pass Untuk berjaya dan untuk meningkatkan lagi semangat Untuk meneruskan pelajaran di peringkat yang lebih tinggi Baiklah, saya teruskan Soalan yang sama ditujukan kepada Dr. Sabri pada pendapat Doktor Sabri, apakah perkara yang mendorong dan memotivasikan Doktor agar dapat meneruskan pelajaran ke tahap yang lebih tinggi? Silakan Doktor Terima kasih Anis, Anis lah. uh, Saya pun lebih kurang dengan Tuan Fidaus juga uh, Sebab kami dalam uh, academic lain So ekonomi lain ni kalau tak ada PhD tak ada disahkan jawatan kan Betul so, Memang kena buat PhD. Uh, itulah uh, yang pertama adalah untuk dapatkan jawatan yang tetap lah. yang pertama. Yang kedua untuk menjadi pakar dalam bidang tu. Memang kita kena buat PhD uh, sebab uh, apa namanya untuk di di recognise dalam dalam bidang tu. Kalau anda tak ada tak ada PhD, uh, orang tak pandang lah. segi menjadi disidiri recognition kan. Uh, yang ketiga, saya cuba nak explore the benda, uh, benda baru Benda baru ni, kalau macam ni Peringkat pengajian masters dengan degree dia lain Berbanding dengan PhD So PhD tu lagi susah Dan lagi susah tu sebenarnya kita kena explore benda baru So itu yang banyak mendorong saya uh, Dalam masa, masa buat PhD dah so, Kita nak explore benda baru Makin banyak kita tahu, sebenarnya makin banyak kita tak tahu Itu yang, jadi complicated sikit uh, So that inspire me to to complete the PhD uh, Tapi kalau orang tanya, nak buat PhD lagi ke tak? Memang tak buat lah Sekali <laughs> lah, Betul, right. ramai macam tu lah Ramai lah Sebab memang, memang itulah dia punya cara dia right. Baik buat postdoc lah tu kan? Oh ya hey, postdoc, okay uh. PhD kedua tak? Uh, no, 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 no. Baik, thank you. Alright, baiklah terima kasih Dr. Sabri. Sebagaimana yang diperkatakan oleh Dr. Sabri, yang menjadi motivasi Dr. Sabri adalah yang pertama, dapatkan jawatan yang tetap dan menjadi pakar dalam bidang yang kita sedang belajar tersebut dan juga yang paling penting cuba untuk explore benda baru. Sebab seperti mana yang Dr. Sabri katakan sebentar tadi lebih banyak kita tahu sesuatu perkara tu sebenarnya lebih banyak perkara yang kita tak tahu. Jadi sangat penting untuk kita aktifkan diri dan libatkan dengan pelbagai perkara dalam pelbagai bidang lah. Baiklah, seterusnya saya teruskan dengan soalan yang ketiga. Soalan ketiga ini saya tujukan kepada Dr. Sabri. Baiklah, pada pendapat Dr. Sabri, adakah benar bahawa persediaan kewangan dan emosi yang kukuh adalah penting sebelum memilih untuk bekerja di luar negara? Silakan Dr. Sabin. Alright. Uh, soalan tentang mencari kerja di luar negara eh. Uh, kerja dalam dalam negara saya rasa tak ah uh, okey maksud okey tu mesti tak ada mencabar sangat. Tetapi kalau tuan puan, adik-adik nak kerja di luar negara dia, dia ada cabaran sikit. Yang uh, pertama kita tak tahu macam mana keadaan di luar negara Jadi persediaan kewangan tu penting kalau immigration pun masa kita nak apply uh, working permit dia akan tengok sama ada kita ada sumber kewangan yang cukup atau tidak untuk tampung kita punya perbelanjaan di luar negara paling tidak 6 bulan ke 10 bulan contohnya kalau anda nak nak, nak, nak bekerja di Kanada kan Kanada dalam dalam cost of living dia dalam 2000 dollar sebulan so eh, paling tidak kena ada Uh, dalam 24000 dolar dalam dalam bank account untuk membuktikan anda boleh survive bila berada di Kanada. Contohnya kalau anda pergi ke Kanada, lepas tu tiba-tiba anda nak berhenti kerja. tak ada gaji ataupun uh, something happen tak, tak boleh bekerja tapi anda dah sampai ke Kanada. Jadi duit yang ada tadi boleh digunakan untuk menampunglah. Sama ada duit itu sendiri kita punya sendiri ataupun duit daripada uh, kita punya penaja ayah kita mak kita ataupun kalau yang macam saya untuk yang sama belajar ni sebab kita bawa uh, beasiswa kerajaan saya so, dapat uh, dapat confirmation daripada kerajaan bahawa kita akan datang dengan beasiswa bias, barulah immigration luluskan visa uh, visa untuk belajar ataupun work, uh, working permit dekat Kanada itu yang untuk untuk persediaan kewangan lah untuk persediaan emosi dia, memang penting uh, saya rasa semua berbeda lagi lama berada di UK sebab kita di, di luar negara lain, weather dia lain budaya dia lain kan, cuaca lain dengan sejuknya uh, dengan pak musimnya so adik-adik kena sediakan mental tu nak, nak, nak hidup dalam keadaan pak musim dekat Malaysia ni kita tak perlu ada pak musim ada satu musim je, itu is hujan uh, dan panas uh, sepanjang tahun dekat kanada dekat negara lain bermusim dia ada musim sejuk dia ada musim panas kesibaran dia lain ada uh, segi pakaian ada segi cara kita jaga diri so benda-benda macam tu kena kena prepare jugalah saya rasa right uh, uh, persediaan emosi dari segi uh, apa nama tu ke ke kata, kekuatan diri itu penting, mental itu penting sebab bila kita bekerja di luar negara kalau kita ada family support biasa uh, yes ok tapi kalau kita tak ada family support biasa uh, yes kan dekat Malaysia ni kita hidup dalam satu keluarga kan kita ada adik beradik, kita ada pak setara, mak setara tiba-tiba kita pergi luar negara seorang-seorang tak ada family support uh, so kita akan rasa macam sedikit kesunyian lah So kena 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 kuatkan diri. Uh, so anda pergi luar negara nak cari rezeki contohnya lah. Uh, uh, kalau tempat yang ramai orang, ramai yang ramai Malaysia tak apa. So you rasa macam uh, happy sikit. Tapi kalau tempat yang kurang Malaysia Macam sebab saya di Kanada di Guaif tu, Malaysia tu saya rasa kurang daripada 20 orang Lebih ada 10 orang lebih So memang agak, agak, agak apa lagi? Agak Rindu ke Malaysia terlebih Kesunyian sikit lah. Kesunyian <laughs> Kesunyian lah kan ha. So memang kena mental kena kuat ha. So itu cabaran yang, yang kita kena hadapi lah Alright Okay terima kasih Baiklah Terima kasih Dr. Sabri Jadi terbuktilah bahawa Kewangan dan emosi yang kukuh itu Sangatlah penting Sebelum kita memilih untuk bekerja Dan sambung belajar di luar Bak kata Dr. Sabri sebentar tadi Dari segi persediaan kewangan kita perlulah aa, ada sekurang-kurangnya 24000 dolar dalam bank account untuk membuktikan yang kita ini boleh survive di Canada terutamanya dan dari segi emosi kita harus bersedia dari aspek cuaca pakaian kan dan juga aa, di situ pula ket kekurangan rakyat Malaysia jadi kita akan berasa kesinian. jadi aa, kekuatan mental fizikal dan emosi amatlah penting Baiklah, terima kasih Dr. Sabri. Seterusnya, kita teruskan dengan soalan keempat. Saya tunjukkan kepada Encik Firdaus. Baiklah, pada pendapat Encik Firdaus, adakah benar bahawa bekerja di luar negara memberi lebih banyak kebaikan berbanding bekerja di negara sendiri? Silakan Encik Firdaus. Alright, terima kasih Anis. Eh. eh, hey, sorry Anis pula. Sama. Nisa. <laughs> eh. Uh, Uh, okay, dari segi uh, belajar di luar negara, apa, bekerja luar negara itu memberi lebih banyak kebaikan eh? uh, dia, actually dia ismo uh, is more or less sama sebenarnya. Dia ada pro and cons lah. Dalam dalam ada pro and cons, kejuruan negara ada pro and cons. So, kalau nak kata dari segi yang kata apa, saya cakap tentang kebaikan dulu lah. Uh, dari segi pro-nya bila bekerja luar negara ni, of course, satu, uh, Uh, kalau kita pergi ke negara yang lebih yang kata apa yang lebih maju dan lebih pendapatan tinggi daripada Malaysia ni of course lah dari segi perks dia tu ah uh, dari segi gaji dia tu memang besarlah and that sense to, that, uh, to the extent that you boleh uh, ramai je yang kerja luar negara and then kadang-kadang beli rumah cash uh, so macam lah. so uh, itu dari segi perks eh dari segi perks yang keduanya dari segi ah uh, um, kata apa your horizon lah horizon tu meaning to say Or example pula ada, ada dari segi beberapa aspek lah Dari segi pengetahuan teknikal okay. Yang keduanya pengetahuan budaya okay. Yang ketiganya tu dari segi Orang um, kata apa uh, uh, Self-sustaining Ataupun kemarahan hidup tu lah okay. Macam mana how do you how, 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 how do you want to sustain yourself lah In terms of uh, financial dan sebagainya Okay bercakap tentang apa First horizon tu kan dari segi uh, Pengetahuan teknikal tu Uh, kita banyaklah maknanya ada, uh, banyak perkara yang kita telah belajar bila kita berada di luar ni satu dari segi yang kata apa uh, best practices eh amalan terbaik uh, dan nak cakap tentang amalan terbaik ni ada uh, banyak juga yang sebenarnya uh, amalan di Malaysia ni way better daripada luar negara uh, setarafikan eh memang banyak bukan sikit banyak yang kita sebenarnya lagi bagus dari segi amalan best practices tapi banyak jugalah yang kita dapat tengok best practices ataupun amalan terbaik yang dijalankan apa yang dibuat dalam negara lah dari segi sama ada dari segi pentadbiran kerajaan dari segi apa bidang yang you specific uh, bekerja work on okay so first of course lah to to expand your knowledge on the best practices okay yang keduanya dari segi culture uh, dekat luar ni kita akan uh, ber, ber, apa, berjumpa dengan berbagai uh, jenis manusia lah macam saya di London tu Uh, London is a melting pot of culture, so when we talk about melting pot of culture, hampir 150 warga negara, apa, uh, 150 negara lah orang kata apa, uh, people from 150 nationalities dekat dalam uh, London tu dan uh, orang kata apa, immigrants ni lagi ramai, ataupun expat ni lagi ramai daripada local, daripada British dekat London tu So, dekat situ kita dapat tengoklah apa budaya, apa, uh, the do's and don'ts among Indians, do's and don'ts among Mat Saleh, do's and don'ts among you know, uh, uh, Spanish dan sebagainya. Dan kita dapat tahulah, uh, saya ambil contoh eh, kenapa uh, westerners tak suka Islam, uh, kita dapat tahu. <laughs> uh, sebab macam contoh, di London sendiri tu pun ramai sebenarnya Muslim. So... Uh, yang sedihnya kadang-kadang uh, cumanya muslim dekat London ni ya, yang they, uh, they did not portray uh, the actual colour of Islam uh, yang menyebabkan yang saya tak boleh salahkan lah westerners untuk have that perception uh, sebab uh, the way uh, I mean we muslims in London portray to all people from across the world about Islam tu macam tak okay, okay? kalau kat London tu kan kalau cakap uh, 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 macam mana nak tahu tempat Islam uh, satu kotor <laughs> kedua bising Uh, so those are, you know, uh, tapi itulah maknanya kita tahulah uh, bila kita berada di situ baru kita faham kenapa westerners eh, orang among British, American, they are against Muslim sebab Islam yang berada di tempat dia tu doesn't really reflect the actual colour of Islam. Okay, that's itu is culture lah. And kita tahu bila kita bercampur kan, bercampur gaul dengan orang daripada you know, daripada berlainan budaya, berlainan agama ni, uh, kita tahulah orang kata pada tips on how to deal with them. Macam saya ni saya terlibat dengan ialah dia comes to diplomacy process. Saya banyak terlibat dengan negotiation. So sebelum uh, uh, bila berbincang dengan Japanese macam mana cara dia? Bila berbincang dengan American macam mana cara dia? Bila berbincang dengan Pak Arab macam mana cara dia? So I mean like different group of apa uh, a different group of counterparts requires different way of you know negotiating. Ah uh, macam dengan apa dengan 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 Arab ni kan? Uh, dia memang susah nak gain trust dia. Uh, tapi once you dah gain trust dia, dia akan jaga you macam you know, uh, itu Zek lah. Uh, macam uh, British pula, uh, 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 sangat diplomatik. Sangat apa, sangat diplomatik tu in that sense that dia, dia, dia very, very, very diplomatik ni sampai level kita rasa uh, tak ada hasil perbincangan tu. Bukan tak ada hasil, maknanya kita tak tahu apa perbincangan tu. Kan? Kita tak tahu kau ni okey ke tak bincang aku ni. Kan? Ayat dia sebagai contoh eh, it could have been better kau cakap je lah no uh, tapi dia tak cakap no dia akan cakap it could have been better dia very dia diplomatically uh, diplomatically correct tapi will not will not help us when it comes to our you know decision making ha, uh, yang saya paling saya suka bincangan American American ni saya forward Okay, uh, macam dia tak suka tu, this is just shit. Uh, macam <laughs> so, dia very safe forward. Uh, so, kita, uh, it is good when we are outside, we will be able to learn about ada uh, people punya culture, how they do things, uh, the do's and don'ts dan sebagainya. Alright, and then ketiganya, horizon ketiga yang bagi saya is quite important eh, dari segi itu apa dari segi kita punya horizon punya development dekat luar ni adalah some development lah on how we sustain ourselves in terms of monetary eh, financial eh. Uh, Dr. Sabir ada maklumkan tadi dari segi time management. Okay, saya di uh, di London dengan di Ho Chi Minh is two different things. Walaupun pejabatnya sama, Education Malaysia, Okay. Tapi apa yang saya dibuat di Ho Chi Minh dengan London is two different things. Dekat Ho Chi Minh ni was more on uh, marketing. So I was there in Ho Chi Minh to uh, to recruit students from Indochina market to come and study in Malaysia. At the same time, saya ada jaga jugalah student Malaysia di tujuh negara tu. Saya, ada, saya jaga tujuh negara lah. Uh, Cambodia, Myanmar, Laos, Vietnam, uh, uh, Brunei, Philippines and Thailand. So tujuh negara kan. Tak ramai sangat lah student kita. Lebih kurang 150 macam itulah during my time. So uh, it was more on marketing. Uh, bila saya kerja kat Ni lah kat Vietnam tu lah And then Bila saya kerja kat London pula uh, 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 Lain pula Dia punya Nature of work uh, Walaupun pejabatnya Nama sama Education Malaysia But saya punya uh, My number one uh, Core business was uh, To promote networking uh, Between Malaysian universities And European universities When it comes to You know Collaboration on research Academics Dan sebagainya uh, Itu number one lah So yang keduanya pula uh, Yang yang kedua ni Yang sebenarnya Terima uh, Taking toll on me lah. Uh, it's really, you know, I consume a lot of my time. Uh, menjaga high pelajar Malaysia di luar negara. Okay. Saya di London tu uh, menjaga pelajar Malaysia di 27 negara di Eropah. So, uh, paling ramai saya pernah jaga tahun 2016, baru sampai tu. It's more or less around 23,000. 23,000 pelajar Malaysia yang saya jaga. <laughs> di seluruh Eropah. Ah uh, before saya balik tu lebih kurang dalam 19500 lah pelajar Malaysia di seluruh Eropah yang mana yang berdaftar yang kita tahu dan manalah di bawah tanggungjawab saya lah. Ah uh, so bila jaga student ni macam macam lah bang eh. Ah uh, kes apa uh, kesihatan eh kematian, kes akademik eh. Akademik ni akademik ni susah jugalah macam sebagai contohlah ada pelajar PhD. Ada dispute dengan supervisor. Okey, pelajar PhD nak di, nak difailkan oleh universiti. So kita lah yang pergi fight on behalf of students, especially sponsored student lah. And, again, kemudian ya, of course lah yang pasal kematian, uh, kesihatan pelajar dan sebagainya. So uh, bila all this you know work commitment uh, really uh, taxing, saya kena find a balance between my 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 job, my career and my family and also my social life lah. Okay, sebab family pun nak kena jaga juga. Tapi anyway, anyhow, sebelum saya pergi ke luar negara ni pun, saya dah declare dengan wife saya, Asyarakat Kadir lah, Asyarakat uh, uh for this coming three years, uh, I belong to the government of Malaysia. So I hope you understand. Uh, so dia dia faham lah. So memang lah, memang saya weekend je memang ada uh, in uh, apa during five days tu memang dah full. Weekend pula memang aktiviti pelajar, okay? Uh, di seluruh Eropah lah. And then uh, memang tak ada masalah sangat untuk family dan sebagainya. So kadang-kadang tu je kalau dapat ambil cuti. Kalau dapat ambil cuti lah. Okay. And then uh, my social life pun nak kena jaga juga Kita pun nak berkawan Kita pun nak main golf dan lah, sebagainya So those are things that really requires A very um, Kata apa uh, Strategic punya management of uh, Self-management lah So uh, just nak to share with everyone Saya selalu guna uh, Apa saya, saya lupa dah apa. I always uh, do the prioritizing punya macam Urgent important Important not urgent uh, So saya selalu kategorize kan Saya akan pagi-pagi saya akan masuk Office saya akan buat to-do list to do list akan identify mana yang urgent important, mana yang urgent but not important, mana yang important not urgent. So kita dah tahu mana, -mana kita nak nak prioritize. Uh, so that is how I do things lah sebab kalau tak buat macam tu you akan ada 80 benda atas meja nak kena buat. ah uh, alright. So itulah itu dari segi kebaikan. Uh, dari segi keburukan pula kat sana tu uh, Uh, dari segi of course uh, kalau you pergi tempat yang mahal eh macam London uh, financial is a constraint lah okey Uh, saya alhamdulillah, maknanya macam kes saya ni Saya dihantar oleh kerajaan Malaysia untuk tugas di luar So everything is paid uh, Maknanya dari segi gaji dan sebagainya So saya tak lalu the same normal process yang other Malaysians That they, they have to go through okay, Macam saya ni sebab laluan diplomatik dihantar oleh kerajaan Tapi kebanyakan orang kita yang bekerja luar negara ni Dia dia banyaklah channel dia Salah satunya adalah melalui uh, perolehan uh, visa profesional Professional visa tu Okay, professional visa ni, uh, you of course lah, you kena, uh, selalunya you kena ada at least master lah. And barulah banyak, barulah senang dapat kerja luar negara ni. And then dalam bidang-bidang yang tertentu. Uh, setakat master in business dia, macam generic business, generic master ni macam tak ada sangat lah. Kalau you ada masters in, you know, uh, apa tropical disease ke whatsoever kan. Uh, so benda-benda yang sangat critical, sangat advance tu, ah uh, itu memang senang dapat kerja kat luar. Kan? Uh, okay. And then, kalau macam saya lain uh, I I've been sent I got money uh, my house has been paid by the government so it's not much of a problem but still ada jugalah masalah kewangan tu bukan masalah kewangan maknanya dia kewangan tapi kalau daripada orang-orang kita ni yang normal channel ni dia akan pergi sebelum pergi tu dia kena apply kerja dulu lah dengan company kat luar negara tu company luar negara tu dapat permohonan dia dia orang proses dia orang keluar for letter dan visa eh visa untuk uh, you datang terbang ke sana dan duduk di sana serta dan bekerja kat sana barulah you you know uh, you can start your work Ah uh, dekat situ barulah you bercakap tentang gaji dan sebagainya so uh, nasihat saya kepada adik pelajar saya faham sekarang ni ramai yang nak pergi kerja kat overseas tapi ramai menggunakan laluan yang tidak sah Okay, sebagai contoh kan, banyak Malaysian kita dekat, uh, bukan saja dekat Australia, kita tahu lah Australia lah kan, ramai yang pergi petik buah lah dan sebagainya. I think same goes to other parts of the world. Dekat UK pun ramai juga Malaysian yang I would say illegal, uh, yang datang Sebagai uh, Siapa? Turis eh Datang sebagai turis Habis uh, Dia punya turis pass Tak balik Dia terus stay kat sana Terus stay kat sana lah Tapi buat odd jobs lah Odd jobs ni macam You know uh, Cleaning works Petik buah uh, Jadi Ayolah uh, All those things lah Tapi Benda tu lah Sebab you will not be covered by insurance Dan sebagainya uh, Memanglah akan ada dapat duit Tapi you akan pergi You akan uh, You are not protected uh, So memang ramai dekat UK pun saya rasa eh dekat UK ni sekarang the moment yang legal eh legal Malaysian dekat UK ni um, more than 70,000. Kalau illegal pula I think almost 30,000 lah. Ah uh, itu dekat UK <laughs> Kalau ke Australia pun lagi banyak saya rasa. So but anyway anyhow uh, you all sebagai graduate you have to go and work outside or abroad as a professionals. Uh, go through the normal channel uh, be a professional ah uh, kat luar. Okey. Uh, itulah dari segi yang kata apa Berkongsi sedikit lah Tetapi sebenarnya uh, Bila bekerja lama kat luar ni Satu benda lah yang paling besar Yang you have to call it As an opportunity cost Which is Family kat Malaysia uh, Saya ramailah Ramai kawan-kawan uh, yang kat sana apa, uh, Yelah Bekerja kat luar kan Tiba-tiba dapat call uh, Parents meninggal dan sebagainya Tak sempat balik Kan, Bagi contoh kan yang kawan-kawan yang yeah, Especially macam Canada kan Dr. Sabri kan uh, It's gonna be like Like uh, uh, 20 almost 24 hours of flight lah 24 ha? hours flight Ah, kalau nak balik Malaysia memang tu mana hmm hmm Kau kawan-kawan balik hmm kawan-kawan balik, hmm. balik Malaysia kadang-kadang uh, jenazah dah tanam apa eh? so benda macam tulah uh, yang menjadikan kadang-kadang tu uh, antara motivasi bukanlah motivasi antara pertimbangan saya juga nak balik ke tak uh, macam saya lah parent dah tua memang uh, I think it's a call it's a time for me to come back lah yang keduanya pula, saya pun, my wife pun bekerja sini sebagai pejabat awam So bila wife saya ikut saya lama, dia akan hilang lah dari Career, development dia So I have to be fair to my uh, pasangan saya jugalah That's why I come back So anyway, I'll cakap banyak pula eh <laughs> Sorry, sorry, sorry Baiklah, terima kasih Encik Firdaus uh, Saya sangat-sangat bersetuju dengan apa yang Encik Firdaus kongsikan sebentar tadi Bahawasanya kalau kita bekerja di luar negara ini ada kebaikan dan keburukannya Dan antara kebaikan yang Encik Firdaus ada kongsikan sebentar tadi adalah dari segi kita dapat memperluaskan ilmu pengetahuan kita Dan kita juga dapat mempelajari pelbagai budaya di luar Dan kita juga dapat faham tips how to deal, how to negotiate dengan mereka-mereka yang lain daripada bangsa kita ini dan juga yang paling penting adalah uh, self development itu, self development dan self management dari segi kewangan dan juga dari segi time management itu kita dapat improvekan lah. Baiklah, terima kasih Encik Firdaus dan seterusnya saya teruskan soalan yang kelima kepada Encik Firdaus juga. Boleh ke kan, Encik? Boleh. Saya pun <laughs> sedih dua cawan air ni nak cakap eh. <laughs> <But>, uh, <laughs> kan. Saya teruskan okay. uh, soalan yang kelima. Dari segi kerjaya, saya pasti ramai mahasiswa universiti berkeinginan berkeinginan untuk belajar di luar negara. Oleh itu, boleh Encik Firdaus kongsikan apakah antara jalan yang boleh dilakukan oleh para pelajar mahasiswa ini oleh para mahasiswa ini yang berminat untuk bekerja di luar negara ini. Okey, silakan Encik Firdaus So, tips eh. Hmm. Alright, of course. Bila sebut pasal tips ni memang Banyaklah kata tips itu kan, tapi saya basically uh, ada ada tiga lah uh, tiga tiga main idea lah uh, I milaik mean for me to give tips to student mulai like to work abroad. Of course yang paling penting sekali adalah uh, English proficiency uh, dan juga uh, uh, soft skill lah. Uh, kita tak boleh Tak boleh nafikan uh, If you want to work abroad You have to be You have to be good in English Of course Yang keduanya Dari segi soft skill tu uh, About your uh, Articulation skill Communication skill How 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 you see things Okay uh, That really determines Whether you are fit To work abroad or not Okay Sebab dekat luar ni Dia berbeza-beza kan Orang kata apa Dari segi uh, background dia Dari segi scenario dia Dari segi cabaran dia And orang ni pun berbeza Okay Yang keduanya Of course uh, Selain daripada kemahiran apa kita punya degree the degree that we have uh, you kena ada uh, I would say self branding. Self branding ni in that sense that uh, how you you know how you project yourself how you how you how you how you present yourself. Okey uh, and then how you how you present yourself to in that sense that uh, macam saya eh saya selagi kongsi dengan you all What I had when I was a student uh, dekat kampus ni adalah uh, satu culture, which is I call it a winning mindset. Uh, winning mindset ni, uh, you know, just I want to be the best, you know, in whatever things that I do. Okay, uh, I, I would settle, anggetape, uh, I would not, I will not settle, I will not, I will not settle for less lah. I want to be the best. And I think that same thing uh, bukan is not only for me, but also for my uh, college, you know, also for my squad. Also for my team baganya, okay? Uh, you have you got to have that winning mindset to be the best at every single thing that you do. Okay, okay. Uh, uh, kita tak nak jadi second. We want to be the first, and then we want to be elite. We want to be you know we want to be elite. We want to be uh we want to be seen as a, a bunch of a great people. So kita nak to be look up. To be respected, to be referred, things like that. So I will, I always have that mindset when I was a student, and that's I think saya share sharekan you all. That was how I I I try to grow, I try to drive my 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 college cosas uh, lah when during my time. I want my MTM to be the best. So I want, you know, the rest of my MTM. I want them to be a legend. Cause orang kasihboleh lah MTM 2008 Sampai bila-bila I want my my intake to be the best. So alhamdulillah betaulihat uh, tu kami dapat Johan. Tapi Johan bersama lah dengan UM. So uh, sama juga uh, during my time tu pun uh, inter, apa sukan kolejian eh, sukol uh, kita pun uh, dapat johan tapi johan bersama juga dengan kolej 6 So uh, never eh never in course time kita dapat dapat jadi johan johan sukan tu college and then I think Palap uh, palapis tak sure tapi I think uh, after so many years kita dapat jadi johan bersama lah, Dengar tak saya cakap. Kan? Okay. So uh, I think uh, that was the result of us having the winning mindset of us having that, you know, uh, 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 we want we are the best among all. So when we have that mindset, on sebut ni law of attraction kan, so we have that winning mindset, are the best, I want to be the best mindset tu, dia akan uh, automatically akan develop your, your you know, your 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 self-presentation dari segi, the in and out lah, in and out tu maknanya internally dari segi you punya mental, dari segi you punya uh, soft skill, dari segi you punya idea, you punya apa mentality development, Okay, dari segi out pula dari segi physically pula how you wear eh? macam mana dulu I, I was really particular we were really particular about uh, pakaian I tak tahulah sekarang ni sama ada budaya tucking in tu masih lagi budaya kuasa ke tak uh, but during my time we were so proud to do that because we apa uh, we know that you know uh, kita we present ourselves uh, kita tak in uh, even to the extent that kita branded kita branding kan kita punya baju we want our corporate like baju corporation like this We want our college punya t-shirt macam ni. So we make it so nice to the extent we are very proud to you know to wear whatever uh, shirt that we are wearing. And then semua orang time to we are very proud to tag in our shirt. Macam tak tahulah sekarang macam mana kan Dulu mungkin awal-awal dulu kan macam ada malu-malu sikit. But when we have that mindset that okay, kita kosas, we are the elite the the elitest college, college paling elite di UPM. So we have elite to the extent bukan saja dari segi karakter, dari segi sukan, pelajaran dan sebagainya. So, Alhamdulillah lah. I think I was really proud of my college that time. Sebab kita orang, you know, I think we have managed to put Kosas at the top among all colleges in in UPM at that time. So, it was so, and then benda tu, bila having that winning mindset tu, uh, saya carry on, bawa sampai belajar, sampai kerja tu, uh, dia membantu saya dari segi yang kata apa, uh, communication dan sebagainya, keyakinan, uh, you have that a sense of pride about yourself, your organisation dan sebagainya. So bila ada semua benda ni, definitely soft skill you akan you know will be will be shining off. Dan <coughs> of course saya kata tadi English is very important lah. Uh, yang keduanya eh, uh, kalau nak bercakap tentang uh, apa tips untuk adik-adik pelajar -adik nak keluar negara ni uh, do something yang uh, kita sekarang ni like macam saya cakap tadi banyak we have to focus on something that unique uh, to that. macam contoh macam tadi eh tropical disease uh, something yang bukan generic lah sebab so, macam business management ni semua orang ada satu dunia ada bercakap tentang business management so you have to get something uh, very unique about yourself ataupun your degree or whatever in order for you to go out and in order for you to make yourself relevant uh, in, in, you know, in, in, in in any in any country Okay, sebagai contoh sekarang ni kalau nak bercakap tentang pasaran eh pasaran Uh, kerja kat luar, eh. uh, Europe sekarang ni of course lah, uh, for many, so many years they are, they, are going good, they are going towards green, green things kan, uh, so maknanya uh, there are a lot of uh, opportunities for environmental students uh, yang mana science pelajar-pelajar science untuk venture into Europe kan sebab they are really into all this yeah, biotech, uh, uh, environmental studies dan sebagainya, in fact one of my colleague, dia environmental studies punya student, uh, environmental management punya pelajar sekarang ni bekerja di Shell Dekat di Hague, Netherlands eh? Sebagai environmental uh, advisor lah To Shell So of course lah Gaji berapa eh, 8000 euro ke 1000 euro sebulan Macam tu lah uh, So uh, You have to make You have to make sure that You have that unique uh, ability Set of skill lah Senang kata yang That will enable you to go out Kalau sekadar macam Orang kata apa uh, General skill tu Will not Make you Shining outside uh, Okay And then uh, satu lagi tip saya adalah uh, uh, develop your network with everyone. Bukan everyone lah, develop your uh, relationship with people that matters. Sorry, bukan everyone, with people that matters. <laughs> okay, bila cakap tentang people that matters ni adalah sebagai contoh eh kalau macam you all pelajar-pelajar ni, it really important for you to develop a good relationship dengan uh, your lecturer eh, your lecturer, uh, pengetu college, fellow Okay, these three group of people lah. Okay, kawan-kawan, kawan memang lah. berkawan dengan kawan lah. But with this group of people, you have to develop your relationship. Okay, satu dengan pensyarah. Pensyarah ni dia banyak network. Bukan saja kat Malaysia, kat luar sekali. Dato' Sabri kan? Ha, kawan-kawan Dato' Sabri ni satu dunia, satu dunia ni. Kawan time buat PhD. Kawan time buat research. Kan? Kawan time, itulah ramailah. So, they uh, pensyarah-pensyarah ni banyak laluan dia. Okay, macam cakap lah, apa doktor or prof, saya, uh, I really love to work outside, kan? I want really want to work overseas. Ah, uh, so, itulah saya ingat saya nak buat master ke dengan professor, dengan prof, and then later saya nak fly overseas. Mungkin doktor ataupun prof boleh ada, ada laluan ke, kawan-kawan kat luar ke, Ah, uh, so they will be able to help you. Okay, that's one thing. Yang keduanya, dari segi fel, macam uh, uh, berkawan rapat dengan fellow. Eh. Saya dulu saya dulu sangat rapatlah dengan fellow kalau saya, kolej kediaman saya. Eh. Encik Faisal, Encik Fairo dan sebagainya. So, dia orang ni uh, dengan dia orang saya tak bercakap tentang akademik dan sebagainya. Dengan dia orang saya lebih bercakap tentang kehidupan. How to settle down, I know, uh, dari segi family, dari segi kewangan dan sebagainya. So, that is really matters. Dan dia of course, dia orang ni juga adalah working people. They know, uh, mungkin dia mungkin uh, some of them pun ada pengalaman antarabangsaan. So, that is really good for them, you know, for you guys to mingle around with your fellow. <clears> Dan kali of course lah Pengetua kan Pengetua MPK ni Be good to your uh, Principal lah College principal uh, Because uh, Sama juga Dia pun ada networking uh, They should be able to advise you In whatever things lah Okay So saya ulang balik eh, uh, My tips eh If you want to study You want to study overseas You have to First you have to be outstanding By having A winning mindset uh, I am the best I mean I will settle uh, I will not settle for less Okay So I want I want uh, myself to be the best and I want my team to be the best as well. So bila you ada that that winning mindset tu you bawa sampai level career you nanti that will be very good for you. Dan keduanya uh, of course saya cakap tadi tentang uh, the good the importance of soft skill dan English. Okay, kena lah ya tak boleh cakap tak boleh cakap tidak lah English is very important. Dan ketiganya develop a good relationship with people that matters. Ha. Ah, ah, janganlah kata apa you, da, you all sebab Belajar kat universiti ni, ada-ada you nak dapat, you nak kerja. You want to get a very good job. So uh, let's let the university to be a jump start platform for you for your career. Jangan sia-siakan 3 tahun ni for nothing, untuk bercinta, untuk apa saja. Uh, sediakan diri you, maknanya you keluar tu you are ready for the job market and not only Malaysia but also uh, global level. Okay, sebelum saya terlupa, dekat UPM ni kita ada empat center eh, empat center yang membantu pelajar dari segi career development. Sebelum saya terlupa, Dr. Sabri eh, kejap eh, iklan kejap ni. Saya You all kena tahu empat, empat pusat ni sebagai pelajar. First, apa, uh, sent, apa, kita punya pusat kurikulum. Okay? Pusat kurikulum, eh. C, apa, CSDC eh. Curriculum and Student Development Center. Pusat Koko. Ha. Okay, dia akan bantu you all dari segi apa, subjek kurikulum kredit. Subjek Koko berkredit ni adalah satu platform untuk you all develop your soft skill by going through all the activities dan sebagainya. Yang keduanya, kita ada CHEM. Tahu CHEM kan? Uh, Center of Entrepreneurship and apa, uh, ya Pusat Kesahuanan dan Pembangunan Kerjaya Pelajar. Okey. kat situ dia ada uh, tabung resume dan sebagainya. Dia akan buat kursus. Dia akan buat crash course. How to walk. How to talk. They will teach you every single thing. Okey. Yang ketiganya, kita ada pusat alumni. Okey. Dr. Alba'i. Yeah? Uh, Prof. Alba'i punya center. Okey. Dari segi uh, networking dengan alumni. Alumni kita ni ramai yang berjaya. Bukan sahaja kat Malaysia. Malahan seluruh dunia. So leverage on the networking of alumni. Yang keempat, saya nak cakap tentang aa uh, ni CERNET Center of Industry Relation and Networking. Ah ha, Dr Sabri tahu kan eh dekat uh, TNC Gym. Ah ha, dekat sini ni uh, Center uh, ni lah yang bantu dari segi internship untuk you all. Okey pergi ke whatever companies lah dalam dalam negara. Dan sebelum saya terlupa yang kelima ni is good for you to know macam mana nak mengikuti program mobility pelajar antarabangsa. Ah ha, so rujuk AIPutra Pusat Antarabangsa. Okey ataupun dekat setiap fakulti tu ada je penyelaras program mobility. Tanya dia orang. Ah uh, doktor prof saya nak ikut program mobiliti pelajar macam mana ah uh, seriously saya cakap uh, program mobiliti pelajar punya apa pengalaman multi uh, pengalaman program mobiliti saya tu memang betul-betul really add values to my CV to my resume ah uh, saya tahu oh uh, Fidaus ni dia ada pengalaman antarabangsa uh, right before working pun ah uh, so it really helps so dia tanya semua itulah uh, memang bila ada pengalaman antarabangsa ni sebelum bekerja dia memang akan jadi uh, you are different from others so that was the thing Okay. so ambil lah tahu pasal lima center ni ya. Okay. Dan join lah pelajar. So ada empat poin saya lah tadi. Satu winning mindset. Keduanya dari segi apa soft skill and English. Ketiganya develop relationship with people that matters. Kelimanya, keempatnya ketahui lah pusat-pusat di UPM yang boleh membantu pembangunan kerja anda. Yang kelima ni join lah program mulut pelajar ke luar negara. Okay. Oh, ambil kau. Macam bagi ceramah. Sorry, bang <laughs> bisa, bisa, bisa. Narik, narik. Baiklah terima kasih Encik Firdaus atas perkongsian yang sangat padat dan jelas Saya highlightkan apa yang Encik Firdaus Pesan sebelum tadi, kita tak nak Jadi yang second, we want to be the first We want to be elite Baiklah, sebelum kita ke soalan yang seterusnya Para penonton yang di, Para penonton digalakkan untuk Mengajukan sebarang soalan di ruangan komen Di bawah, soalan-soalan yang bertuah Akan dipilih pada sesi soal jawab Di akhir webinar ini Baiklah, mari kita teruskan uh, dengan soalan yang seterusnya kepada panel kita pada hari ini iaitu Dr. Sabri. Baiklah Dr. Sabri, semua penonton pasti ingin tahu apakah antara pengalaman manis ataupun pahit yang Dr. Sabri boleh kongsikan ketika bekerja di luar negara. Silakan Dr. Baik, terima kasih. Uh, tetapi David Dao tu dia mm. banyak pengalaman daripada ROTU tu menyebabkan dia jadi semangat tu. Aduh, pengalaman rotor kan jadi isu. Tapi memang pengalaman sebagai ROTU banyak membantu saya lah. Dan saya so, rasa banyak juga orang lain macam Tao Ji Samboshi dalam develop kita uh, punya career kan. Ha. Sebab ni dia lain sikit. So, pertama sekali you kena mental kuat Bila masuk road to ni Orang lain semua cuti semester balik kampung You cuti semester dah, dah kena stay kat college So mental kena kuat Kalau mental tak kuat memang Hantar dah punya pakaian tu balik kampung juga lah kita Kan? Kamp uh, tahunan Cuti kena masuk hutan Aduh Memang Okay So antara pengalaman, pengalaman manis lah, dia ada pahit dan manis biasalah. Cuma saya highlight yang manis-manis dulu lah supaya menarik sikit orang <laughs> nak pergi. <laughs> banyak manis tu boh. Yang banyak manis Sebab saya saya berada di Kanada uh, which is uh, sangat dekat dengan Amerika dan lah, North, uh, North America kan, bunuh North America. So banyak kita tengok cerita-cerita uh, English, dia, uh, dia shoot dekat Kanada macam uh, small wheel ke so bila kita pergi kanada tu kita nampak benda tu macam real uh, ladang yang luas saya suka bidang pertanian ya? suka yang macam tu uh, ladang ada punya ban bangsa yang tinggi-tinggi kemudian kita pergi pekan toronto dapat naik tengok toronto tower uh, lepas tu pergi tempat-tempat yang Ya dalam uh, apa panggil, dalam Antara benda yang menarik di dunia kan Contohnya Niagara Falls uh, Air terjun yang terbesar di dunia Itu so, yang menarik lah Dan juga Kalau jadi suka-suka hati ni Dapat Tengok Tempat kelahiran Contohnya Justin Bieber <laughs> <laughs> Masa masa saya kat Kanada tu Justin Bieber tengah bangun up so, Memang -top lah. top. Memang Terkenal lah London tu London, Ontario tu uh, Justin Bieber Ada juga Ha uh, kalau macam best saya ni Celine Dion and so on so benda-benda macam tu kita jadi excited kan kan ada wonderland uh, padahal benda tu kalau dari segi facility nak bandingkan Canada dengan Malaysia dari segi bidang semua memang kita lagi better semua dia orang dah lama develop so kalau siapa yang menghargai sejarah suka nak pergi sana pada ada bangunan lama kan lebih 100 years, 150 years. Kemudian saya juga jumpa tempat di mana telefon tu dicipta. Alexander Graham Bell. Graham Bell. Ya. Yeah. And then dia ada syarikat, syarikat telefon tu nama namanya Bell. Pernah Alexander Graham Bell. So, semua so, nak pergi tu. Itu yang menarik lah. Uh, yang, yang tak menariknya ada juga. Pernah sekali tu saya Uh, sebab di Canada ni dia punya sistem pengangkutan tu very accurate. Maksudnya hmm. dia ada dia ada bus dia macam bus kita rapid KL ni ataupun bus yang transit ni Selalu dia, dia, dia ada masa tu dia ada masa tu yang contohnya dia katakan 10.03 minit. 10.03 tu bus akan sampai. Kalau you tunggu awal memang tak ada bus. Kalau you lambat sikit bus dah lepas. Ha, uh, so pernah sekali tu masa winter. Masa winter uh, Biasanya kalau <coughs> winter ni, <coughs> sorry. Biasanya kalau winter pukul 8 malam tu dah sangat gelap lah. Jadi biasanya matahari dah, uh, sunset dalam pukul 6. Nak buta, nak Pukul 8 dah tak ada orang, awak dah tidur dah kalau winter. Tu so, pernah sekali saya pergi jalan-jalan dengan kawan saya di Waterloo. Waterloo, Waterloo ke UPM tu ke Guelph tu dalam 30 km. So, saya tersalah tengok uh, jadual bas dah pukul 8 malam Salah tengok jadual bas, bas saya dah terlepas Saya kata aduh nak balik macam mana Nak balik macam mana maksudnya jauh jarak tu dan dia tak ada Dia tak ada bas, bas antara bandar lagi lepas tu, itu adalah bas yang saya beli lah So pening punya pening Mujulah ada satu, satu teksi tu yang sanggup hantar daripada Waterloo tu ke ke Guelph lah tempat ini. Uh, tempat yang So settle lah masalah tu. Itu yang menarik lah. Yang menariknya kita boleh belajar uh, environment, uh, suasana yang kita tengok dalam cerita, contohnya uh, camping site. Kan? Orang kita suka buat camping, uh, so kita boleh enjoy the thing. Kemudian kita boleh belajar dia punya culture dia lain sikit. Saya bagi contoh. Kalau di di Canada tu, uh, toilet dia kering. Dia tak tahu dekat UK kering ke tidak. Dia tak ada air dekat toilet. Oh. <laughs> Saya dah sampai ke UK tapi bawa lah betul. <laughs> so bagi Malaysian, bagi bagi Muslim lah in particular kan Dia macam weird sikit lah sebab kalau pergi negara Middle East uh, Dekat Asian semua, toilet dia basah Basah tu mesti dia guna air lah Kadang-kadang dia kering sikit So kita belajar lah macam mana nak adapt the the the, the, the culture uh, Different Kemudian greeting culture Maksudnya walaupun orang tu dia tak kenal uh, Dia akan dia akan tanya say hi Walaupun kita, kalau kita say hi tu kepada orang yang kita kenal kan Hi, how are you? Ah, ha, itu je. Hi, how are you? Dah. <laughs> The script itu tu habis. Ha. So maksudnya dia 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 dia, dia have a good, good culture yang kita kena yang kita kena kena, kena ikut lah. Saya so, rasa kita boleh adapt. Tadi ha, dia guna love tak bang? Ha? Love. Tadi dia panggil love pak? Ada juga lah, tapi ha. ha. ada juga. So, jangan, jangan terpengaruh. Ha. Dekat Kesha, jangan salah sangka. Uh, hi ha. Hi love, how you doing? Ha. Uh, dia panggil ha. love kan? Right? Ha. So, Tengok you know, kita tak biasa kan? dengan budaya kan? Macam, uh, kita terkejut sikit lah. Tapi once you dah biasa, okey lah. Right? Itu antara pengalaman-pengalaman yang manis lah. Uh, lagi tadi, cabaran. Ya, yeah, pengalaman manis. Dia mungkin pahit. Pahit, pahit sikit. Uh, ya, yang, yang pahit sikit kalau saya masa nak raya itu je lah. Kau <laughs> dengar lelot? Kau dengar lelot lah, tak? Lelot. lelot tak ada. Lelot okey. Lelot okey. Okay, ha. Eh? Uh. Lelot okey. Okay. <laughs> okey. Uh, nak raya memang uh, agak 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 sedih sikit lah. Tapi kita ada manusia community uh, Walaupun tak ramai dalam 10 orang kan So kita, get, kita, kita, kita get together and then kita celebrate, celebrate raya Cuma tak semeriah di Malaysia Hmm. Ha. Itu menyebabkan kita nak balik balik Malaysia untuk raya. Lepas pada raya tu patah balik Di sana lah. Ya, nikmat sangkut jam tu. <laughs> sangkut jam. Di Malaysia ada jam pula kan. Ha. Okay, uh, itu saya rasa yang cukup. Bila, Bila pahit dan manis. Sekejap bang, Guelph, ya. Abang, so, Guhaf, Guhaf ni dia uh, kalau winter tu ekstrim lah. Macam Saskatchewan semua. Tak eh? Kita bawah sikit pada uh, tak ekstrim banyak lah Yelah macam Saskatchewan tu kan ekstrim gila kan? Haa ah, tak ada ekstrim gila Cuma gue ni dia macam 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 US Tapi tak adalah, tak adalah light like macam London, London very ha. light ah. London dia turun ah, lagi lima yelah. minit hilang lah <laughs> Gue rasa dia remain dalam lima bulan Saskatchewan tu dalam sembilan bulan hmm. Lagi lama lah itu. tu duduk pun tu Maksudnya suka sangat lah orang duduk kan Gila gila uh, Itu yang antara pengalaman mana ni lah Maksudnya kita enjoy the, the, culture Kita enjoy the scene Keadaan, senario <coughs> and so on uh, Canada, Canada tak racist sangat kan? Canada tak racist uh, sangat kan? Certain lah kena juga sekali dua Tapi secara overall uh, Dia tak racist lah Sebab Canada dia macam London Dia, dia dah biasa dengan ah, Sekarang Martin. ni very welcoming eh a very welcoming for the international person to come tapi you kena follow dia punya prosedur lah prosedur lah maksudnya apply green card semua tu kan ah you kena kena ikut dia punya culture tak boleh buat policy sendiri kan betul uh, -huh. so and dia punya culture tak adalah tak adalah apa against kita punya punya telefon pun. macam kadang, kadang kita tak biasa <coughs> Jadi, dia, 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 <coughs> uh. tapi polisi polisi Justin Trudeau ni bagus juga kan very open kan Ha, just yeah, For line. the dia, past 3 years ni kan Dia open Memang betul-betul uh, dia jemput Dia jemput professional Tapi dia jemput profesional lah yeah, uh, Pandai jadi, dia jemput professional hmm, je lah So uh, for those who nak pergi Boleh pergi sebagai professionals. Senang-senang hmm, uh, senang lah Semua dia, buy dia ada list dia List list uh, Perjawatan yang dijemput Maksudnya Kalau you, macam, macam Tuan Fidora kata lah Kalau pergi sebagai business admin uh, Ramai Yang buat benda tu So tak specialist So tapi kalau you pergi sebagai pakar ataupun especially dalam contohnya saya katakan uh, mekanik ataupun hmm. atau skill uh, worker. Steel worker, skill ataupun, worker, skill worker ah ataupun uh, bus driver ataupun truck driver dia ada lesen special lesen dia. Hmm. Yang baik yang buat tanker ke uh, contohlah ataupun you pergi sebagai uh, researcher dalam bidang yang orang lain tak buat, you all je buat. Uh, contohnya kita katakan, macam apa katakan kata tropical disease ataupun fish disease mm. uh, ataupun zoologist uh, kalau yang itu memang dia welcome sebab uh, mereka kekurangan tenaga yes pekerja dalam bidang tu uh, even yang he stylist pun boleh dapat visa eh uh, rambut dan gaji mm. dia pun memang eh, lah uh, kalau you a fashion kan fashion designer pun pun boleh dapat uh, visa to to work in Canada. Okay. Betul. Okay. Right. Uh, jap, saya tambah. Uh, sila, tambah sikit iklan iklan. Betul apa yang Dr. Sabri cakap tadi. Uh, maknanya bukan sahaja uh, apa kata apa you be dari segi master of PhD tapi kalau you skill worker eh pekerja berkemahiran macam orang um, kata apa yang ada kepakaran welding, hmm. yang ada kepakaran uh, macam apa uh, special tank driver semua tu kan. Ah uh, you ada uh, dipanggil ni pekerja berkemahiran lah, skill worker. Uh, memang highly sought after lah. Uh, Dan gaji dia <laughs> mahal. Dan gaji dia mahal. Maknanya you tak ada degree, tak ada master pun tak apa. Asalkan you ada sijil. Uh. Tapi sijil you tu sijil tu lah. Sijil yang profesional lah. Yeah, betul. uh. Alright. Hai, right. right. baik. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Sabri atas penjelasan yang sangat jelas sebentar tadi. Seperti yang dikongsikan oleh Dr. Sabri sebentar tadi, uh, mestinya ada pengalaman pahit dan manis Pahitnya seperti aa, nak pulang raya Agak kikal Kemudian pengalaman manisnya Kita dapat aa, explore tempat-tempat bersejarah okay. Yang kita sebelum ni tengok-tengok Di dalam filem, movie dan sebagainya Baiklah Jadi tanpa melengahkan masa Kita teruskan lagi dengan Slot terakhir iaitu Sesi soal jawab daripada penonton Dari YouTube Live Oleh itu saya membuka peluang Kepada mana-mana penonton untuk mengajukan soalan di ruangan komen. Baiklah, um, jadi kita sudah ada soalan yang pertama. Soalan pertama ini saya tunjukkan kepada Dr. Sabri. Soalan diajukan oleh saudari Siti Aisyah. Seperti yang saya dengar, Dr. Sabri mengambil ijazah kedokteran di University of Guelph, Canada boleh doktor kongsikan serba sedikit kenapa doktor mengambil langkah untuk mengambil CIG ke kedoktoran di luar negara? Silakan doktor. Right, uh, terima kasih Siti Aisyah. Uh, University Guelph ni kalau di Canada, dia macam UPN. Uh, Universiti Pertanian. Kalau Universiti Toronto, dia macam Universiti uh, University Teknologi Malaysia, UPN. Dia more on technology. Uh, dia lebih kepada teknologi lah. So, itu salah satu sebab kenapa saya pilih University of Guelph sebagai tempat untuk saya sama PhD uh, di luar negara. Uh, so, yang kedua, uh, dari bidang kepakaran. Maksudnya dekat dekat University of Guelph ni ada saya punya supervisor tu. Nama dia Prof Gopinathan Paliat. So dia buat bidang kajian ni lebih 30 tahun. Bila bila masa saya bidang lepas tuai, lepas tuai buah-buahan dan sayur-sayuran. Uh, So, so Dr. Pat, Prof. Faliah ni dah buat research tu lebih 30 tahun So memang seorang yang pakar dalam bidang tu So itu salah sebab kedua lah Saya tidak saya pergi dan sambung belajar kat sana uh, Sebab yang ketiga, sebab University of Guelph ni guna bahasa Inggeris Ada satu lagi universiti, University of Quebec Tapi Should dia guna French, French. So saya tak reti French So saya kata better pergi pada Guelph lah So, for those who know French, boleh pergi Quebec Quebec pun menarik Old uh, university uh, Quite a good ranking uh, Ada banyak pakar kat situ Pakar maksudnya Bila you, you want to be in academic line uh, You kena belajar daripada pakar Sebelum you boleh jadi pakar kan So Itu, itu salah satu Salah satu kenapa uh, saya memilih memulih soal graf, lah Untuk buat PhD saya Baiklah, terima kasih Dr. Sabri. Jadi bagaimana yang dikatakan oleh Dr. Sabri seperti tadi, Dr. Sabri memilih untuk mengambung pelajaran dan pengajaran di uh, University of Guelph ini kerana University of Guelph ini uh, sebagai, seperti Uni, Universiti Putra Malaysia di Malaysia yang sangat pakar dalam bidang pertanian dan juga universiti ini menggunakan bahasa Inggeris. Baiklah, terima kasih Dr. Sabri. Seterusnya, saya teruskan dengan soalan daripada penunggu yang kedua daripada Saudari Nurfaziatul Akhma. Soalannya berbunyi, "Boleh saya tahu dengan lebih terperinci tentang apakah legal website yang student boleh gunakan atau rujuk untuk mohon kerja di luar negara dan cara-cara untuk memohon?" Saya tujukan kepada Encik Firdaus, boleh. Legal ya, kan? website eh. Dia memang ada saya tak ada Go in detail kan mana tak ada lah kita website mana yang specifically apa tapi, tapi but you can always google ah uh, maknanya apa ah uh, just tapi you have to type lah work professionally in ah uh, so work professionally in ah uh, patut di mana UK ke Australia ke whatever there will be so many answers dalam tu ah uh, and then satu lagi cara dia kalau nak, nak bekerja di peringkat antarabangsa ni adalah dengan bekerja di multinational companies dekat Malaysia ni. Okay, eh? Sebagai contoh, uh, kalau budak-budak accounting ni boleh kerja dengan PwC, ada Ernst Young, ada Deloitte dan sebagainya. And all these multinational companies, dia ada office all over the world. Okay. Macam kawan saya, uh, dia sekarang dia bekerja dengan PwC, kan? Sekarang ni uh, dia di PwC London lah. Tapi dia graduate di UiTM. Ah. So dia bekerja di PwC London. So the PwC PwC tu as a is a, a, a global company. So dia dihantar daripada Malaysia ke UK. Uh, nanti dia hantar pula ke negara-negara lain. Uh, so sama juga kalau you all dapat kerja dengan multinational companies lah bukan PwC saja ni macam contoh kita ambil ah uh, Mitsubishi Benz ke, kita dapat kerja dengan Honda ke, mana company luar, Intel ke dan sebagainya. So akan ada possibility untuk you all dapat peluang bekerja uh, di luar negara. Ah uh, mana sama ada being sent to work there atau being sent for training ke whatever lah. Ha, uh, so itu itu tip saya lah yang first kedua cari you can always google how to work professionally in whatever country that you like. Yang keduanya uh, apply for a job in multinational companies eh MNCs. Ha, uh, uh, janganlah kau apply dekat apa rich work ke apa <laughs> itu company Malaysia kan. Kau apply lah dengan ni company-company overseas ni kan banyak Bayer, Intel, Dell dan sebagainya. So ada, ada possibility for you to be sent out pun ada. And not only that, bukan MNC saja ada juga company-company GLC Malaysia yang ada office kat luar, especially bank, uh, macam CIMB, uh, CIMB ada office kat London, Maybank pun ada office kat London. Ah, uh, I think uh, banyaklah all corners of the world ada, CIMB, Maybank, and then ada PNB pun ada, PNB pun ada kat London. Kazanah dah tutup, uh, but uh, semua GLC bawah Kazanah ni banyaknya ada, all corners of the world because they are dealing with global market and global investment. So, uh, that's how I itulah. Alright. Baiklah, terima kasih Cik Pendaus. jadi Cik Pendaus highlightkan sebentar tadi, untuk mencari maklumat dengan lebih terinci ni, kita boleh cari di website lah, di Google and kita boleh google work professionally in di negara yang mana satu. Kemudian kita juga boleh apply di multinational company seperti uh, Intel dan juga Dell dan sebagainya. Baiklah, saya teruskan dengan Jap, soalan. Sebelum, ya, terlupa. Baik. Satu lagi. Okey, kalau nak bekerja macam saya, sebagai atasir inilah yang mana dihantar oleh kerajaan keluar adalah you masuk, uh, macam saya, uh, dia ada dua laluan lah. Uh, first laluan adalah melalui PTD. Uh, normally, yang dihantar kerja keluar ni adalah PTD lah, Pegawai Takbir dan Diplomatik. Ah. So, masuk PTD. And then, PTD ni pula, kalau dapat masuk join Wisma Putra terus, lagilah you going to be uh, dia panggil apa a, uh, uh, career diplomat. Mana career diplomat ni you akan bekerjalah seumur hidup you dalam seluruh career you 35 tahun sebagai sebagai orang tu sebagai diplomat. Macam saya ni saya bukan career diplomat. Saya diplomat PM je lah uh, yang keduanya ada juga kementerian-kementerian yang maknanya yang uh, kementerian lain macam Kementerian Pertanian, uh, dia ada hantar juga atas pertanian. Kementerian apa uh, uh, macam custom ada juga hantar atas custom, atas immigration. So ada juga PTD lain sebagai contoh dekat Jabatan Perdana Menteri dan sebagainya. So jadi PTD pun salah satu laluan lah nak ke untuk bekerja luar negara sebagai atas air. Uh, macam saya pula, saya hakikat saya punya hakikat adalah UPM tapi dipinjam ke kementerian. Uh, so uh, boleh juga lah maknanya dia, dia non conventional tapi boleh berlaku. So ada juga few rakan-rakan saya di UPM yang juga merupakan mantan atas air lah. Uh, saya Cik Ludinata, Lepas tu kalau apa sekarang ni dekat bekas dekan uh, bahasa moden Prof Azidan uh, Prof. Azidan pernah jadi pengarah Education Malaysia Jordan kan eh? dekan bahasa moden uh, sebelum Datuk Muati uh, lepas tu kita ada seorang lagi pernah bertugas sebagai atas di Chicago Ustaz L Ustaz Alzashia Iliin uh, so uh, four of us kita uh, merupakan inilah maknanya staff UiTM tapi pernah dihantar bertugas ke luar negara uh, so itulah laluan-laluan dia First MNCs, keduanya you rather beli Google, yang ketiganya Buat SPTD lah, right? Baiklah terima kasih Encik Firdaus atas maklumat yang Sangat berguna sebentar tadi Kita teruskan dengan soalan daripada penonton Saya tiga kawan kepada Dr. Sabri Soalan daripada saudari Nur Farilah Nazaharuddin. Soalannya berbunyi, saya nak tanya ramai cakap kerja luar negara gaji masuk betul ke tu? Sila Dr. Alright, uh, kerja di luar negara sebab dia, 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 ada sistem Biasanya dia ada gaji per hours Gaji per hour dia ikut skim Kalau awak dalam professional levels uh, Masuklah gajinya Sebab dia per hours lah, kan, professional levels. Tapi kalau macam uh, kerja biasa-biasa Biasa-biasa contohnya cleaner Penjaga uh, bangunan So gaji dia biasa-biasa je lah Cuma maksudnya bila orang kira dia di convert kepada ringgit Malaysia itu jadi lah. Tapi kalau you tak convert contohnya dapat 1000 dolar. 1000 dolar kalau you kira macam RM1000 samalah lebih kurang. Tapi seribu dia you convert kepada ringgit jadi RM3000 ya, ha, masuklah nampak. Semua awak kena kira macam ni. Kena kira berapa dapat dan berapa belanja. Sebab dekat overseas sewa rumah mahal. <laughs> mahal sangat-sangat. Kadang-kadang sewa bilik dia dah 400 dolar. Sewa bilik dia 400 dolar, 500 dolar bilik. Gaji awak sibuk setengah. Dah tolak bilik, lepas tu tolak makan lagi. Makan kalau makan kat luar memang mahal. Ini mungkin kena masak. So skill masak tu kena belajar. <laughs> kalau tidak memang duit gaji kena masuk, kena kena makan kat luar je. Uh, so itulah. Uh, masuk kalau awak bekerja sebagai profesional. Uh, maksudnya profesional skill worker and profesional masuk. Kalau kalau bekerja biasa saya rasa lebih kurang. Oh jobs susah. Uh, lebih kurang Ah, ya. uh, so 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 target kepada profesional. Contohnya macam tu Afida kata yang skill worker tadi ataupun you boleh pergi sebagai postdoc sebagai kalau yang akademik lain lah. Uh, postdoc ataupun sebagai researcher untuk so, dia punya gaji tu tinggi sikit mana dengan biasa-biasa jangan target sebagai pemetik Apple bukan saya condemn tapi bila dia convert balik lebih kurang je kerja kat Malaysia so, uh, so tak ada tak ada beza okey alright terima kasih banyak oh. tu kan kejap eh yeah. dia ya? ialah maknanya gaji lepas tu kadang-kadang nak kena kira uh, ialah tax lagi eh tax yes. cukai tax tinggi, lagi. tinggi. Oh. Ha, dia punya cukai pendapatan tinggi, cukai oh, belian tinggi. Ha, so insurans banyak insurans lagi. Hmm. Bayar insurans lagi. Insurans dia bayar bulan-bulan, bukan bayar so. sekali setahun. <laughs> bayar bulan-bulan. Ha, so banyak benda lah kita kena consider. Ha, tapi ada lah balance sikit kalau you, kalau you gaji besar, kalau you hmm. gaji kecil. Uh, ha, tak ada balance lah. Cukup-cukup makan berapa berapa kadar dia tu saya beri kadar lah uh, biasa kalau macam scholarship rate yang student dapat tu itu yang cukup-cukup makan contohnya, contohnya macam saya dekat dekat Guelph dapat scholarship dalam 1300 dolar itu memang cukup-cukup makan tak ada lebih <laughs> 1300 dolar uh, so kalau dia dapat kerja orang offer you sebulan gaji 1300 dolar tak payah biar uh, memang tak cukup lah uh. Tapi dapat offer 5000 uh, So that, that's good uh, Tak possible, uh, tak impossible lah Ada yang, ada Malaysian Yang dapat offer di Silicon Valley Mana-mana gaji 5000 RM6,000 Itu biasa Dengan syarat you can develop you punya skill Ada skill, insyaAllah akan ada job uh, offer lah Untuk you all Alright Okay, terima kasih yang tu ialah sangat jelas perjelasan uh, penjelasan daripada Dr. Sabri di mana uh, gajinya masuk jika kita sambung di dalam professional level seperti uh, skills worker, kan, uh, postdoc, researcher jadi uh, yang pentingnya di sini uh, kita kena tengoklah berapa yang kita dapat dan berapa yang kita belanja sebab sebagaimana Encik Fidus dan Dr. Sabri katakan -kata seperti -kata tadi banyak faktor yang mempengaruhi seperti cukai, insurans, kan, perbulan dan sebagainya. Baik, kita teruskan dengan soalan yang terakhir daripada saudara Mukris. Soalan ini saya tujukan kepada Encik Firdaus. Soalannya berbunyi, ramai yang kata bekerja di luar negara ni best. Encik Firdaus pernah bekerja di Vietnam dan London. Adakah betul atau indah sabar dari rupa je? Silakan Encik Firdaus. Best ke tak kerja negara ni? Dia Uh, dia kalau uh, saya saya boleh jawab secara ringkasnya, pergi jalan sono, pergi kerja ni lain. You pergi kerja ni yang ada tanggungjawab tau. Macam saya lagi lah, dihantar. Dihantar untuk bertugas. So, ada tanggungjawab yang kena kena execute. Uh, maknanya kalau apa, dan nature of work saya adalah uh, dulu bila kat London tu, managing Malaysians. Kan? Kalau kat London tu managing Malaysians. So, enak rasa macam kat Malaysia je you know, sebab you have to manage 70,000 Malaysians, 20,000 uh, Malaysian student also able. Dan uh, bekerja pula di kedutaan, uh, fellow Malaysia juga. So, apa yang saya cakap sebenarnya kurang lebih sama je lah, cuma sejuk. <laughs> And then, uh, politics is the same. Uh, tapi kalau saya ada macam uh, dekat Vietnam pula, a bit different sikit. Sebab apa, uh, local staff saya memang tutup Vietnam. Vietnamese. Uh, dekat situ pula ada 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 communication barrier pula. Okay. Kalau nak kata sedap tadi tu macam saya cakap tadi lah yang saya pernah sebut dalam I think, uh, first three question tadi kot. Question ketiga kot tanya kan pasal perk, apa pro and cons tu kan. Uh, perks tu memang uh, okay lah mana perks, perks, perks tu gaji-gaji. gaji, gaji. Uh, gaji lah, dan sebagainya tu. Uh, itu memang uh, uh, kalau dapat tinggi Alhamdulillah lah maknanya you akan dapat extra. Kan? Uh, tapi dia tengok jugalah kalau you kerja yalah, you buat dalam bidang apa, kerja sebagainya. Apa, dan sebagainya. Okay satu uh, perks. Uh, tapi perks ni pun dia kena berkait dengan tempat juga. Kalau dia dapat gaji besar, duduk di tengah bandar besar, pun macam mau oleh sama juga. Ha, apatah lagi kalau duduk bandar besar, gaji kecil, kan? Dekat London, saya share eh, dekat London eh, student kita sewa bilik, kan? Boleh boleh bentang sejarah satu, kan? 800 pound, 850 pound sebulan. dalam kali 1000 ringgitlah. Baik ba, bilik eh. Bilik tu ada katil, Lepas tu ruang tu boleh letak sejadah satu je. Ha, itu kat London lah. Ha, macam saya dulu kat London kan memang you know, bila duduk kat kota besar ni uh, belanja, belanja pun besar lah. Nak kena bayar parking lot pun nak kena bayar. Butir rambut pun 25 pound. Kan? Tak, kira lagi apa nak insurans kereta lah road tax lah. Insurans kat, kat, saya bagi contoh eh. Insurans kat, kat, UK ni punya mahal. Sebagai contoh eh. Kawan saya beli kereta 1000 pound. Dia beli Ford Focus 1000 pound. Insurans dia 1500 pound insurans lagi mahal daripada kereta. Uh, so itu gambaran-gambaran dia lah. So banyak sebenarnya hidden cost. Bila you fikir balik, bila you consider kat contoh dapat offer kerja, you tengok balik, you kira balik apa-apa semua perkiraan itu. Okay. Let's so, it try perks. Yang berlain kalau saya kata bestnya adalah macam of course lah, macam Dr. Sabri dah share tadi. Kalau ada masa, kita dapat tengok tempat orang kan. Uh, itu kalau ada masa lah. Uh, that's why I, kalau ada masa, macam saya dulu, uh, rarely I got chance to go. Tapi adalah, lah uh, ada lah juga pergi tapi tak semua tak banyak lah memang tak ada masa pun in fact uh, saya betul-betul terang dengan adik-adik pelajar semua Hai, walaupun saya duduk di London saya tak sempat pun pergi tengok Change of Guard Change of Guard ni yang ni lah yang dekat depan uh, Buckingham Palace tu jadi pagi akan ada apa perakan tu kan kuda semua tu pertukaran guard tu saya bayangkan saya lima tahun Dekat sana saya tak sempat tengok pun ha. lepas tu yang keduanya yang eh, saya nak cerita kis Kisah sedih ni saya tak sempat pun nak pergi Museum Lilian tu Madam, apa? Madam Tussaud tu kan ha, Museum Lilian tu tak pergi pun. Padahal rumah saya dengan Madam Tussaud tu 1.5 km tak sempat ha, so bila pergi bekerja ni lain tak tahulah sebab tak sempat ke kita take for granted ke apa kan ha, tapi memang tak sebab saya balik tu banyak lah tempat yang tak pergi tapi sebenarnya kalau dapat ada masa pergi berjalan pergi berjalan lah macam kawan saya lain pula kawan saya dia kerja dengan, uh, dia, kerja dengan uh, lah. kerja dia kerja dengan company lah bukan kerja keretaan. kedutaan dia kerja dengan company kat UK dia kerja dengan Jaguar Land Rover eh, dia kerja dengan Jaguar Land Rover memang kerja is a British company tapi memang dia hidup dia balance lah dia hidup dia balance. So maknanya kerja office hour, lepas tu weekend ada masa nak pergi uh, camping, nak pergi main golf dan sebagainya. So I really envy him lah. But I don't have the chance to to do all those. Dia boleh pergi tengok Concert Adele semua kan. Uh, banyaklah benda saya tak sempat buat kat UK kan. But anyway, so itu dari segi perks lah maknanya dapat pergi berjalan dan sebagainya. Satu dia gaji, yang keduanya dari segi yang kata apa, peluang dapat berjalan tu kalau ada masa memang sangat bagus lah. Yang ketiganya saya nak share. Uh, ni untuk yang berkeluarga. Uh, pendidikan anak-anak pendidikan awal kanak-kanak memanglah uh, okey dekat UK ni yang saya boleh respect eh dari segi yang kata pendidikan awal pendidikan menengah dengan universiti yang saya paling respect sekali adalah pendidikan awal kanak-kanak uh, maknanya apa tadika dia dengan primary school dia so macam mana dia dia ialah sistem pendidikan dia tu berbeza dengan kita uh, sistem tu sendiri pun dari segi pentadbiran pun dia decentralized, okey okey since Anis pun uh, since Sinisa pun apa cikgu kan okey dekat sana dekat UK Cikgu ni dilantik oleh Majlis Perbandaran. Dibayar gaji oleh kaunsel, Majlis Perbandaran. Okay, Kementerian dia set set polisi je. So dia segi, segi pelaksanaan, dia segi buku teks apa nak pakai, dia segi meja apa nak pakai, apa skol, uh, kolam renang untuk pelajar tu berapa saiz semua. Semua itu adalah bidang kuasa uh, kaunsel atau Majlis Perbandaran dengan sekolah. Ha, dia memang decentralized. Dia diberikan autonomi itu kepada. So maknanya kementerian ni tak terlibat langsung dengan pelatihan guru ke dan sebagainya bajet ke apa dia tak terlibat so bila bila decentralized sistem ni dia dibuat so sekolah ni dia berlumba-lumba untuk memberikan orang kata apa bukanlah pendidikan uh, ya pendidikan terbaik lah dari segi kemudahan dari segi cara pengajaran apa the provision delivery of provision tu kan dia banyak macam lah So kadang-kadang macam anak saya ni, you bayangkan eh budak-budak kecil ni dia boleh boleh bangun dan menjerit nak pergi sekolah. Bangun-bangun je tak nak pakai baju sekolah tu nak pergi nak nak ke sekolah. Tak, tak nak mandi pun semua. Dia so excited. So dia boleh buat budak boleh nak pergi sekolah looking forward to go to go to school to meet with teachers to meet with you know uh, uh, fellow friends dan sebagainya. So benda ni and really helps development. So macam anak saya tu for the first three years dekat sekolah tu dia ajar on you know self development dari segi apa uh, ethics dari segi values. Uh, dia tak adalah masa-masa tu dah push dengan numbers tak tak. Ah uh, dia tak macam tu. So uh, kita dapat tengok lah anak-anak kita ada values lah macam uh, gentle, humble dan sebagainya. Uh, that that is really important for the development, the early development of of kids. Which I really appreciate UK for that. Tapi macam sekolah menengah dengan universiti ni pun lebih kurang sama je. Universiti kita dengan universiti UK sebenarnya more or less UPM ni eh. Kita UPM, kita tetap, kita way better than some UK universities. Dari segi ranking pun, kita sekarang ni lagi bagus daripada Cardiff. Kita lagi bagus ranking kita daripada Lancaster we have orang so many top UK universities. So meaning to say that kita we are not that bad actually. Ah, uh, so uh, UK university ni bagi saya tak ada apa sangat lah. Uh, but dia punya early childhood education memang saya itulah. So saya ulang balik lah. Kalau dari segi best ni tu, dari segi perks. Uh, perks eh. Tapi perks ni tengok tempat juga. Yang keduanya dari segi yang kata apa, uh, you can have the time eh, to go out, enjoy the scenery, doing the social life. Yang ketiga je ni, uh, anak punya education lah. Kan? Ah, uh, yang yang lain tu, tak ada apa sangat lah. And then dekat Vietnam, dekat Vietnam, I, uh, is it's more of culture lah. I really enjoy the culture lah kan. Uh, yang dari segi apa, uh, uh, the pace of life, tak sangat lah. Vietnam jam macam Jakarta dan sebagainya kan. <laughs> But anyway, uh, okay. So, tengok lah. Tengok tempat, tengok tempat, tengok negara dan sebagainya. And then what is the purpose to you to go there? Kalau kerja, macam saya kerja untuk kerajaan memang sibuk lah. Tapi kalau you pergi kerja dengan company sana As a normal worker, memang enjoy Macam kawan saya yang kerja dengan Jaguar walau Anyway Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Encik Firdaus atas uh, Puraian dan perkongsian yang sangat padat dan mantap Daripada Encik Firdaus, baiklah Dan terima kasih juga diucapkan uh, Kepada Dr. Sabri atas penjelasan Yang sangat padat dan mantap juga, sangat jelas sebentar tadi Sebenarnya kita ada lebih banyak soalan daripada para penonton namun disebabkan masa yang suntuk kita harus teruskan dengan sesi seterusnya. Jadi saya yakin dan percaya bahawa jawapan-jawapan yang diberikan sangat menarik dan membuatkan saya sendiri tertarik untuk mengetahui lebih lagi tentang perkara tersebut. Namun seperti yang saya katakan sebentar tadi, masa amat mencumbuhi kita. Sekali lagi terima kasih diucapkan kepada Dr. Sabri dan Encik Firdaus di atas perkongsian yang sangat menarik dan terima kasih juga kepada hadirin yang sudi untuk bertanyakan soalan. Diharapkan agar kita semua dapat mengambil sedikit sebanyak ilmu pengetahuan yang telah dikongsikan. Baiklah untuk makluman para hadirin sekalian, program kita pada tengah hari ini dan petang ini sudah hampir ke penghujungnya. Oleh itu, dijemput panel untuk bersedia bagi sesi bergambar secara atas talian. Baiklah, siapa sesiapa yang ingin buka kamera, silakan ya. Oh, ini visanya. Ya, <laughs> sama kita. Baiklah, kalau begitu kita teruskan kira Assalamualaikum Encik Sabri. Dr. Sabri, terima kasih banyak-banyak kerana sudah hadir. Terima kasih semua. Saya dengan Tuan Fidaus. Baiklah, kalau begitu kita teruskan dengan sesi bergambar. Baiklah, on three, one, two, three. Mana Nur Izzah Izrin? Dia lupa kamera. Yeah. Okay. Okay sekali. One, two, three. Okay, lagi satu. One, two, three. Okay, one more. One, two, three. Aku terjebak. <laughs> Baiklah, dengan berakhirnya sesi pergambar itu tadi, mm -hmm. maka berakhirlah juga program kita pada hari ini. Ribuan terima kasih diucapkan kepada barisan panel kita iaitu Dr. Sabri dan Encik Pedaus di atas perkongsian dan terima kasih juga diucapkan kepada para penonton di YouTube yang setia bersama kami sehingga ke akhir program. Sama-sama, terima kasih. Dengan bismillah, saya mulai. Alhamdulillah wa salatan nabi. Dengan takdir ilahi rabbi, selesailah sudah upacara hari ini. Dengan ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan panel jemputan dan semua penonton di atas kesediaan untuk meluangkan masa bagi menghadiri, menghadiri program International Webinar on Student Development Ways to Success pada hari ini. Saya berharap agar kita semua saya berharap agar kita semua dapat sedikit sebanyak pengetahuan dan tips-tips daripada perkongsian sebentar tadi. Saya, mewakili pihak penganjur dan semua ahli jawatan kuasa Program International Webinar on Student Development, Waste to Success ingin memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan dan kekilapan sepanjang program ini berlangsung. Sesungguhnya yang baik itu datangnya daripada yang maha esa dan yang kurang itu datangnya daripada kelemahan diri kami sendiri. Perhatian kepada semua mahasiswa yang telah mengikuti program sejak awal tadi diingatkan kepada semua untuk mengisi link Google Form yang disediakan di ruangan komen atau mengimbas kod QR yang akan dipaparkan di skrin sebentar sahaja lagi bagi tujuan rekod kehadiran dan email. Sekian, jaga diri, amalkan penjarakan fizikal kerap cuci tangan dan pakai pelitup muka. Bersama kita, jaga kita. Hashtag PYD for Korsas. Maka, saya mengakhiri program ini dengan wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Baik, terima kasih Fosas. Thank you everyone. Thank you Nisa. Terima kasih.